Амыр-менди, эргим хүндүлүг тыва чонум. «Ишкинниң аалчызы» деп дамчыдылганың ээлчеглиг үндүрүлгезин эгелээр-дир бис. Ам онзагайлыг чүүлү чүл дээрге, бо дамчыдылганың болза төөгүзүнде, кыска-даа болза хан төөгүзүнде ийи катап дамчыдылгага аалчы кылдыр келген кижи чок болуп турар. Ам бо хүн болза шак ындыг чүүл болган. Чүл дээрге, бистиң тыва чоннуң төөгүзүнде Тыва Арат Республиканың тургустунганындан бээр 100 чыл ою болуп турган, кончуг чараш мындыг чылывыс болуп турда, тыва чонунга улуг кежикти, улуг өөрүшкүнү эккелген, Токиога болган Олимпий оюннарының үшкү чериниң шаңналдың эдилекчизи, бистиң чоргааралывыс Санаа Артас оглувус болза мында чедип келген. Чаа, амыр-менди, хүндүлүг дуңмам. Ийе, амыр-менди. Эки-ле ыйнаан. Ийе. Эки-ле. Аал-оранга кирип келген ийди сен, дуңмам. Черле тыва чоннуң чаңчылы ындыг-ла ой. Моон-даа соңгаар кежик-чолуң ак кадак дег, кончуг ак оруктуг, ам-даа тыва чонуңга өөрүшкүнү ам-даа эккеп, сөңнеп чоруур сен, көрдүң бе? Ындыг-ла болзун ам. Чаа, ам чугаалаарывыс чүл дээрге, ооң мурнунда база бир дугаар дамчыдылгада база чаа хөөрешкен бис, Артас-биле ийилээ черле. Шуут ана элээн үе эрте бергенин-даа билбейн хөөрешкен бис. Ооң, Артастың база ам эрткен бичии чораан үелери, хүрешке канчаан киргени, школачы үези, башкыларның-даа дузалажып чорааны дээштиң. Оон соонда ам Красноярск школазындан өрү чугаалашкан ужун-дур аа. Ийе. Ам оон бээр ам каш чыл ийик? 3 чыл бурунгаар. Ийе, 3 чыл-даа чеде берген боор харын. Ам оон соонда ам 3 чыл дургузунда база ам Артастың бодунуң амыдыралында бистиң бо тыва чоннуң, черле тыва спорттуң төөгүзүнге база тургустунмаан чүүлдерни база Артас кылган болуп турар. Ынчангаш казак чурту, бистиң ам база дылывыс дөмей дой-ла түрк дылдыг, казак төрел чон дийин. Төрел чонувус Казахстан дээш база ам хүрежип, улуг ареналарже үнүп, хөйнү көрген болгай сен ам черле. Ынчаш ол чемпионат, делегей чемпионаттарындан болза эгелеп хөөрежип алыылы ам, оон соонда Олимпиадага кээр бис. Ийе, эки хүннүң мендизи-биле, эргим хүндүлүг чаңгыс чер-чурттугларым. База бо хүн болза ам, бодумну болза ам дыка аас-кежиктиг кылдыр билип бээр мен, чүге дизе мында ам бо Кызылдың ам найысылал ырак эвес черде ам бо Ишкинниң аалчызы бооп, база мындыг кончуг шырак, чылыг-чымчак өгде болза ам, сүттүг шайны ижип, ынчалдыр хөөрежип орар база кончуг салымныг болгай-дыр мен. Бо хүн болза ырак эвес кыштагда-даа. Ийе, ырак эвес кыштагда деп, ылап-ла ырлап чоруп тургаш, ылап-ла ёзулуг ырак эвес кыштагы бүде бээр черле. Ылап-ла ам бо Казахстан дээр ам улуг күрүне-дир. Улуг күрүнениң база ам адын улуг делегей чемпионаттарынче, база Азия чемпионаттарынче болгаш Олимпий оюннарынче база ынчалдыр база улуг маргылдаалар база меңээ база ам бүзүрээш, база ам улуг маргылдаалар база мени ынчалдыр бодум хүрежип киржиримге база мен бодумну база ылап-ла дыка аас-кежиктиг кылдыр санаар-дыр мен ам. Чүге дизе ам бо хүнге дээр болза ам, беш делегей чемпионады, үш Азия чемпионады база ийи Олимпий оюннарынга болза ам ана ынчалдыр киржир база аас-кежиктиг болуп турар. 14 чылда база ам хүрежип эгелээш болза ам, 4 чыл иштинде болза ам, таптыг ындыг улуг түңнел-даа чок болуп турган мен аан, улуг маргылдааларга-даа. Оон ам 14 чылда баргаш, ам 18 чылда болза ам бир дугаар болза ам улуг делегейде болза ам улуг түңнелим үнүп эгелей берген болуп турар. Оон ам болза ам 18 чылда Азияны болза чемпионнааш, делегейге болза ам ийи дугаар болуп турар, 18 чылдың Будапешт. Ийе. Ол чоо бүдүн тыва чон шупту аңарып турду черле. Ол делегей чемпионадында черле чонум чүү болуп каапты ол черле? Бир-ийиде үнүп кээш, чүү таварышпайн барган азы канчаан-дыр? Чогум ханам анаа ынчалдыр алыр болза, мээң ам белеткелим болза ам, ам бо черле хөй чылдар болза, 20 чыл иштинде болза ам, эң-не кончуг шыырак, анаа ынчалдыр чугаалаар болза ам, пик форма дээр чик. Ол кончуг улуг шыырак белеткелим болза ол маргылдаада болган деп анаа ынчалдыр бодумну болза ынчалдыр санаар-дыр мен. Чүге дизе хүрежип тургаш суг безин шуут бажыңга анаа ындыг бо угаан-медерелде ындыг бодалдар кээр ийин. Ам-даа халды, Артас, ам-даа халды дээш, бо кижи боду кайгай бээр аан. Чевирлей же удалап турган ышкаш-тыр. Ийе, ылап-ла удурланыкчыны көөрге, ынчан шылай берген боор аан. Ам моон бодалдар кээп тур ийин, ам-даа халды, Артас, ам-даа халды дээри. Ылап-ла бо кижи ылап-ла иштинде кайгай бээр аан. Ийе, ол хире ындыг белеткелим шыырак кирген але дээштиң. Ийе, харын, мөңгүн Байталдың болза ам эдилекчизи болур ындыг ам салым-чолдуг болдум. Түңнел хүреште болза ам, 1-2 дээш хүреште болза ам, Дагестан мөге-биле ам Кумык Заур угбам база хүрештивис, ийе, түңнелинде болза ам, тиилелгени харын ам угбамның холун болза ам көдүрүп каан болуп турар. Ам хүреш черле ындыг аан, кижи. Маргылдаа дээн соонда маргылдап баар черле. Ийе, маргылдаа ындыг аан, черле ам ындыг черле кыдыындан шиитчилер турар боор. Ам черле ажырбас, ам бирде кижи ам ийи дугаарлаар, үш дугаарлаар, бирде октаптар, ам бирде бир дугаар-даа чер алыр. Ындыг чүве ам спорт. Хүнде кижи ам хүн бүрүде октап чоруур деп чүве болза, меге апаар. Че, ол чемпионаттың чаа эрткен бис, ол харын трико-трико дээш база харын маргыштыг чүүлдер болган ындыг аа. Оон соонда дараазында Казахстанга Нур-Султан хоорайга болган ой чемпионат. 19 чыл деп бе? 19 чыл. Ийе, 19 чылда. Хөй санныг тыва аарыкчыларывыс-даа барып, хүрешти көрүп чораан. Мен харын ам ынаар чеде аргактыг эвес мен, бааларын ээн кааптар эвес. Интернеттен көрүп ордум. Үш дугаар чер алган. Ындыг аа. Ийе. Ам кандыгыл, ийи дугаар чер алгаш, оон үш дугаар чер аптарга кандыгыл ам, черле ам тренер башкыларның көрүжү кандыг болган, оон соонда аарыкчыларның көрүжү кандыг болган, черле казак чоннуң көрүжү кандыг болган? Ийе, 18 чылда болза ам, делегей чемпионадының болза ам ийи дугаар черни алгаш, дараазында чылын, 19 чылда болза ам, шуут белеткел ажылын кылып чоруп турар бис. Ам анаа ынчалдыр болза ам, чон меңээ дыка идегеп турар аан. Ол казак чуртунда-даа болза чон, бо мында-даа болза, тыва чон-даа болза, шуут болза-даа идегеп турар аан. Ийе, ам Артас ам бо чылын черле ам шуут черле алдын эккээр боор, делегейниң шуут черле ам төөгүнү кылыр боор дээштиң, шуут анаа ынчалдыр чон болза-даа идегеп турар аан. Ам мен ол үеде болза бодумга ылап-ла шуут дыка улуг ындыг харылзааны хүлээп каан мен аан. Ийе, ылап-ла ам шуут ынча чон меңээ бүзүреп турда, октаттырар болзумза, ам шуут ам дыка багай ыйнаан, черле ам шуут дыка кызар болзумза эки-дир дээш, бодумга ылап-ла дыка улуг харылзааны ап каан мен аан. Кончуг аар чүък. Ийе, аар чүък, ылап-ла. Бодал, сагыш-бодал-биле-даа, мага-бот-биле-даа аар чүък ийин. Ылап-ла ындыг боор ийин. Кижи ам маргылдаада хүрежип үнүп кээштиң, чеже-даа ол удурланыкчының ындыг опыт-дуржулгазы эвээш-даа болза, кижиниң бо ала-чайгаар бо кылып бээр суг аргазын безин кижи ала-чайгаар кылып, анаа ынчалдыр чугаалаар болза, шуут туруп баар аан кижи. Ам бажыңны бодап турар сен, ам бо мага-бодуң шуут шимчевейн баар. Ылап-ла ындыг улуг чүъктү шуут ынчалдыр чүктеп кээштиң, шуут ам түңнелинде харын үш дугаар болган мен. Ам аңаа дээр шуут ылап-ла ана бүдүн 10 ажыг миллион, 10 ажыг муң кижи аан, 10 ажыг муң кижи бүдүн залда шуут ана бүдүн ана сен дээш аарып турар аан, ылап-ла. Ынчалдыр аарып турда, ам үнүп кээштиң, ындыг чонуң мурнунга ам ынчалдыр октаттырарың ам ылап-ла болза-даа ам шуут ыянчыг шей дээш, кижи ылап-ла ындыг бодумга ылап-ла ынчалдыр хөй улуг харылзаалар ап кааптым мен. Ынчангаштың чогум ол үеде болза маа Тывадан болза шуут 200 ажыг кижи келген. 200 ажыг кижи, шуут ана Артас, Артас, ылап-ла болза-даа ындыг үннерин ажыдыңнап турар аан. Оон ол мен ам казак чурт дээш хүрежип турар-ла, черле ана чоннуң база шупту мен дээш аарып кээрин канчаар ам, ындыг боор чорду, ындыг чүве эскердим. Ооң мурнунда чылын болза ам делегейге ийи дугаар чер алган ой мен. Ийи дугаар чер алгаштың, ылап-ла кижи ынчалдыр дыка амыравас боор чорду. Чүге дизе ам мында ол Нур-Султан хоорайга болза ам, 19 чылда Нур-Султан хоорайга болза үш дугаар болгаш, болза-даа амыраан мен. Ам та ол ам үш дугаар дээш октаткан болза, кижи медаль чок артып каар аан. Ам та сактырга-ла ындыг болза-даа амырап тур мен. Ам үш дугаар болган, ам бодаар, кижи бодаарга, ийи дугаар чер кырында ышкажыл аан. Ийе, ийе. Ам ийи дугаар чер алган кижи шын муңгарап орар боор аан. Оон соонда ам бо сөөлгү үелерде суг безин мындыг чүве кылып каан аан. Ылап-ла көрүп турарга, бо хүреш, бо спорт башкарар, хүреш башкарар улустар кырындан көөрге, ийи дугаар болган кижи шуут муңгарап орар, үш дугаар болган кижи шуут амырап алган, тук тудуп алган халып турар аан. Оон мында база ол олимпиада үезинде база үш дугаар болгаштың, а мен база ам ана черле кижи, спортсмен кижиниң ындыг черле кижи бичиинден тура бодаар боор аан, шуут маргылдаага бир-ле чемпион апаргаштың, тукту тудуп маңнаар дээштиң, оон тренерлерге тук кай дээримге, чок, бо чүвени, бо дүрүмнү ап каапкан чедим деп турар аан. Оон харын айтырып кээримге, үш дугаар болган кижиң амырап алган, тук тудуп алган маңнап турар, ам ийи дугаар болган кижиң мында муңгарап ыглап орар боор аан. Ам ол чүвени ап каапкан. Ол чүвени ынчалдыр үш дугаар болган кижи тук тудуп маңнавас дээштиң. Ам ылап-ла ана бодап көөрүң ындыг эвес-тир, ам ийи дугаар место дээр үш дугаар местоның кырында шей аан, алыр болза. Ам ол кижиң муңгарап орар, үш дугаарлаан кижиң тук тудуп маңнап турар дээш. Ол чүгле ам бир дугаар болган кижи, чемпион болган кижи маңназын дээш, ындыг дүрүм үндүрүпкен. Оо, чаа дыңнап тур мен ону база. Ындыг чүве берди база харын. Ылап-ла үш дугаар болгаштың амыраан мен, чогум ындыг аан. Анаа ынчалдыр алыр болза, спортта бистер ам улуг, бо улуг спортта чоруп турар мөгелерниң бодаары ындыг аан. Кижи чүгле анаа спортта чүгле бир дугаар боор мен, чемпионнаар мен дээш, ындыг күзел-бодал-биле кижи белеткел ажылын чоруп турар боор аан. Ам ийи дугаар, үш дугаар дээрге-ле чемпион кижиниң чанынга чалгааранчыг болбазын дээш турар кижилер-дир дээш. Бис чүгле ындыг бодалдар-биле шуут чүгле бир дугаарлаар бис дээштиң. Чүл аан, чогум ханан анаа ынчалдыр алыр болза, шынап-ла чемпион кижи-биле ам бо ийи, үш дугаар болган кижиниң аразы анаа ынчалдыр чугаалаар болза, бо бистиң улуг спортта чоруп турар мөгелерниң аразы-биле деңнээр болза, чер биле дээр аразы деп болур аан. Ийе. Ам улуг спортта ам анаа ынчалдыр бир дугаар алган чер ындыг кончуг үнелиг болуп турар аан. Ам бо хүнде ийи дугаарлап, үш дугаарлаан черлерим эңдерик аан. Ам бо олимпиадада-даа болза үш дугаар болгаштың. Бодумну анаа черле, анаа хараадавас-тыр мен черле. Чүге дизе ам ол харын-даа болза үш дугаар болган шей мен. Өске кижилер чеже-чеже делегейниң аңгы-аңгы чурттарындан чедип кээштиң, чеже кижи ыглап-ыглап, муңгарап-муңгарап, ол кижилер кайы хире хүн бүрүде белеткенип, чылдары-биле белеткенип, албан-биле бо олимпиаданың медалы дээш белеткенип чедип кээштиң, медаль чок чана бээр кижилер эңдерик болуп турар. Ийе, шын, шын. Ийе, ылап-ла. Көргер даан, бир килге-ле бистиң Суг-Хилде ам 57 килограммда ам чаңгыс кижи бир дугаар боор, ийи, дөрт кижини шаңнаады чүгле. Ынча хөй кижиниң аразындан. Бүдүн делегейден деди. Ийе, бүдүн делегейден эң шыырак кижилер кээр, чүгле дөрт кижи медаль алыр болуп турар. Ам анаа ынчалдыр бодааш, ылап-ла өске кижилерге анаа деңненип кээш, ылап-ла ийи, харын-даа болза аас-кежиктиг-дир мен. Харын-даа болза шуут меңээ ындыг медальды берген-дир дээштиң, кижи ылап-ла ындыг бодун ындыг-дыр, аас-кежиктиг кылдыр бодаар. Оон соонда ол делегей чемпионадынга үш дугаар черни алгаш, оон соонда ам олимпиадаже орукта апкан ындыг эле. Ийе. Путёвканы эле орустаар болза. Чаалап аар. Ийе, чаалап апкан, ынаар киржир эргени чаалап алган. Оон соонда ам белеткел эгелей бергенден ыйнаан азы черле ам кандыг чүү-даа болза казак кижиден үндүрүп аар дээн хевирлиг ындыг чүве турган бе, кандыгыл? Чогум аразында боттарының мөгелери зорла үдемей-ле даан. Чогум ындыг черле бистиң ындыг аан. Ийе, чеже-даа путёвканы дем орустап болза путёвка дээр-ле. Ийе, олимпиадаже кирер эргени алган болзуңза, бистиң деңзиде ол чалалгада сээң адың биживээн аан. Чүгле сен, өске спорттарда болза ындыг аан. Доо дзюдода болза, бокста болза, ол чалалга аттыг боор аан. Сен чүгле киржир эргелиг сен. Сен маргылдаа мурнунда травмалай бээр болзуңза, сээң орнуңга өске кижи киришпес. Ындыг боор аан. Ам бистиң хостуг хүреште болза, ол чалалгада болза, чүгле ол кижиге эвес, ол килде болуп турар аан. Ийе, бир килде бир кижи болза, силер деп чурттаан хевирлиг. Ийе, ол чурттан 57 килограммда болза, Казахстандан болза, чаңгыс кижи киржир уже эргези бар деп ындыг аан. А бистер, бистиң хостуг хүреште болза, ийе, ол чеже-даа белеткенип кээш, чок болза олимпиада мурнунда кемдей-даа берип болур аан кижи. Кемдей бээр болза, соондан солуур кижилер турар аан. Оон соонда чеже-даа, ийе, ол бир чыл бурунгаар-дыр, ол 19 чыл-дыр. 19 чылда мен, ийе, чеже-даа чалалганы алган болзумза, 21 чылда шуут белеткенип кээш, 21 чылда Олимпий оюннарын чылдырыпкан аан. Ам ийе, бо хамчыктыг аарыг дээш чылдырыпкан. Хамчыктыг аарыг дээш чылдырыпкан, билбес эвес силер. Шуут та боор, та болбас, шуут билдинмейн турган аан. Ам анаа ынчалдыр болза чылдырыпкан болза, ам 21 чылда чылдырыпкан. Ындыг-даа болза, ол черде шуут белеткелди черле сула салбайн, шуут уламчылап, черле белеткел ажылын чорудуп, чоруп тургаш, ам кижи ындыг аан, хүн бүрүде үезинде формада чоруур деп чүве болза меге аан. Ийе, ону тудуп алгаш чоруур эргелиг-ле. Ону тудуп алгаш чоруур ылап-ла болза-даа берге. Кижи анаа ынчалдыр чугаалаар болза, бир чылда ийи чаңгыс катап ындыг бийик формаже кирип болур аан. Кончуг эң формазынче. Ынчангаштың белеткел ажылын чоруп тургаштың, ол ам 2 чыл, 19 чыл ам 21 чыл, 21 чыл-дыр бе, 2 чыл эрте берген-дир бе? Ам 2 чыл иштинде өске мөгелер база бар шей. Өске мөгелер та бо кижиден шыырак кылдыр белеткенип ап болур аан. Ам чүге дизе олимпиада дээрге чүгле ботту бодавас, кижиниң артында чону шуут дег хөй кижи бар аан. Анаа ынчалдыр чугаалаар болза, ам шупту бүдүн делегейде болза, ам анаа ынчалдыр бөдүүнү-биле чугаалаар болза, дайын, ок-чепсек чок дайын ийин деп болур аан. Анаа ындыг спорт-ла аан, чараш, чараш аан. Анаа ындыг оюн аан, ындыг оюн, ындыг спорт, ындыг. Ынчангаштың он 21 чылда шыырак мөгелер база тыптып кээн. Ынчалза-даа бисти ол соңгаар улуг даштыкы чурттарже, ындыг шыырак турнирлерже бисти кады чоргузуп турган аан. Чоргускаштың, кым шыырак хүрежир, ол кижи чоруур эргези бар дээш. Ындыг черлерде база киржип турдувус. Оон ол черлерде харын база бодум-даа кызып тургаштың, черле идегелим чидирбейн, Ынчалдыр. Маргылдааларда база ботту көргүскеш. Ийе, ботту көргүскеш, оон харын. Оон соонда чоруур эргени алган. Чоруур эргени ынчалдыр. 21 чыл олимпиадаже очулдуруп турда, база алган болуп турар база. Ам черле олимпиада дугайында чугаавыс чоокшулап олур. Ынаар белеткеп, ам Казахстанның болза олимпийский ындыг белеткели каяа эртип, кандыг хевирге эртип турду черле? Канчаар белеткенип? Ылап-ла анаа ынчалдыр чугаалаар болза, ам кижи олимпиада. База аңгылап каар-ла болгай. Ийе. Олимпиадаже белеткел дээрге-ле чаңгыс каш айлар иштинде, чаңгыс чыл иштинде белеткел болдунмас аан. Ам кижи шуут чылдарга белеттенир ийин. Чижээлээрге ам болза, чижээлээрге 10 ажыг харлыг, 17, 18 харлыг эр-дир. Ол эр орааштың кижи санап баар аан. Аха, ам бо 24 чылда Парижке олимпиада боор, ооң 28 чылда дараазында каяа боор-дур? Аха, мен ол олимпиадаже кирер ужурлуг мен дээш, ботка сорулганы салып баар аан. Азы чок болза 32 чылда олимпиада боор-дур. Ол олимпиадага дээр мен ам ынча-ынча харлыг боор мен. Ол хире кылдыр, ам ол хире үем бар-дыр. Чижээлээрге 10 хире чыл бар-дыр дээн азы хээлиг аан. Азы чок болза 9 хире чыл бар-дыр. Ам-даа ол 9 чыл иштинде мен шуут ындыг белеткел ажылын шыырак чорудупкаш, ол олимпиадага киришкеш, шуут киржээш, албан шуут чедип алыр ужурлуг мен, азы шуут чемпионнаар ужурлуг мен дээш, ындыг сорулга салып баар аан кижи. А мен болза ам олимпиаданың ам медалын эккээр дээш, шуут анаа ынчалдыр чугаалаар болза ам, чылдары-биле шагда-ла бичии турумда-ла черле салдынып каан сорулгам болуп турар аан. Амдыызында мен ийи холум, ийи будум, кадыым ажырбас чорда, черле ынаар эчизинге чедип чорааштың, Олимпий оюннарын черле эккеп каар мен дээштиң, ындыг үзел-бодалым-биле, чылдары-биле ам болза-даа көвей, черле кызыгаарланып, ам ынчалдыр чүгле хүреш-биле анаа ынчалдыр чугаалаар болза, чурттап чораан болуп турар мен. Оттуп кээш, хүн бүрүде-даа, удуурда-даа бодап чоруур чүвем чүгле хүреш. Ам бо чүвең спорт ындыг аан. Анаа ынчалдыр чугаалаар болза, дириг спорт деп болур аан. Дириг. Чүге дириг дээр болза, бо спортка сен кайы хире ынакшыыр, кайы хире көвей үең чарар сен, ол спорттуң анаа ынчалдыр чугаалаар болза, мен деп чүвези дыка улуг болуп турар аан. Сен чүгле менче үең чарар сен, чүгле меңээ ынакшыыр сен, өске чүге-даа эвес, чүгле мээң-биле чурттаар болзуңза-ла, мен сээң результатты бээр мен дээн, анаа бөдүүнү-биле тывалап чугаалаар болза. Ол хире ындыг берге спорт болуп тур ийин. Ам маа ындыг бо чер чедип аарда, улуг олимпиада, мирден болза, ындыг олимпиада, делегей чемпионаттардан болза, чер алыр болза, ылап-ла анаа ынчалдыр чугаалаар болза, кижи өг-бүлези-биле-даа чылда анаа орта турбайн баар аан. Анаа сборлар-биле, тренировкалар-биле белеткел ажылын чорудуп, ол спортка анаа чуртталгаңны анаа берип туруп баар сен аан. Бодуң талаңдан ам ындыг, чүү дээр чүвел. Ол спортка түңнелдиг боор дээш, бодуң талаңдан ам чидириглер хөй боор ийин але. Ийе, ылап-ла анаа кижи. Хөй чүве-биле ынчап, кижи хөй чүвезин, кадыын-даа шуптузун бээр апаар. Ийе, анаа чуртталганы, кадыкты шуптузун берип кээш, кижиниң эш-өөрү-даа, төргүл-төрели-даа, чону, чаңгыс чер чурттуглары-даа, кижилер ней-бээр байырлалдарже чалаар апаар аан. Ам ол байырлалдарже баарыңга, сээң ам хүн чуруму деп чүве бар аан. Ам улуг спортта чер чедип аарда хүн чуруму чок болза-ла, ол ам дыка берге аан. Анаа арай деп-ле, та ханы ам ындыг кончуг чолдуг, аас-кежиктиг чүве болза ам, ынчап дыка берге аан, ылап-ла чер чедип аар аан. Режим, ол хүн чуруму деп чүве чоктаан. Ынчангаштың ам бир эжиң-өөрүң азы бир чоок эжиңниң бир байырлалы боор. Сени ам чалаарга ам бир болза ам не хөглеп келир сен, бир болза ам бо не баарың ам бо спортуң дем чугаалап турар мен, дириг деп турар. Ийе, ийе. Сен менден ынчалдыр сен мени херек кылбайн турар ышкажыл сен. Не сен өскээр чоруй барган сен. Мен сээң результат, мен сээң эки түңнел бербес мен дээштиң. Ындыг болуп турар аан. Ынчангаш шуут ам канчаар, шуут анаа чугаалаар апаан сен, шуут буруудаптайн көр ам, мээң ам үезинде удуур шагым мындыг чедин, мындыг ажырбас шуут бо эрлеримче дээш, ооң соонда шуут ажырбас чедин дээш. Ам тайылбырлаар апаар сен ам. Ийе. Ам чамдык кижилер, о, шын-дыр, сен шуут дыштан, сен эки белеттен, ажырбас, бисче саңаа салба дээштиң, билип бээр кижилер бар боор аан. Оон чамдык кижилер мугаттынып-даа турар кижилер бар боор аан. Ам мугаттынары база дөмей-ле кижиге анчыг боор аан, дөмей-ле ам. Бир кижини мугаттынып турда, анаа сагыжы амыр болуп чыдар чүве. База ындыг бичии ындыг черлер бар аан. Ынчангаштың ылап-ла ам бо хүнде анаа ынчалдыр болза, олимпиаданың база ынчалдыр медалын, чеже-даа хүлер-даа болза, олимпиаданың медалын база ынчалдыр белеткенип, ынчап чорааштың база ынчалдыр олимпиаданың хүлер медалының эдилекчизи боор ындыг аас-кежиктиг болган-дыр мен база дыка-ла. Мындыг. Олимпиада бертинде кандыг-дыр, ам, уже олимпиада бертинде чоруур деп турар сен. Казахстан ам бо кедер хептен эгелээш шупту чүвени кедирер-дир аа. Кедиргеш, оон соонда ол дорт каштың хүнүнде, адыр, хүрежир хүннер каштың хүн турган ийик? Хостуг хүреш болза 4-те эгелей бээр турган. 7 айның бе? 8 айның 4-те. 8 айның 4-те эгелей бээр турган болза, силер ам Бис 26-да үнүптүвүс, ол Алматыдан. База биске, спортсменнерге, аңгы. Билбес силер, ам бо Хымчык аарыг чоруп турар болгаштың. Шуут болза-даа бисти ол белеткел үезинде аңгы базага болза суккаш, шуут ол үндүрбес аан. Шуут чалааш, шуут улусту ол анализ чүвести алгаштың, өске кижилер-даа киирбес, өске кижилер-биле-даа ужурашпас. Шуут эртежик бир ай бурунгаар-ла, уже ынчалдыр, бир ай бурунгаар ынчалдыр бисти кадагалай берген аан. Чүге дизе ам бис аарып чалай бээр болзувусса-ла, ол-ла бис аан. Ол Олимпиадаже кирер ындыг үүлевис чок боор аан. Ынчангаш шуптузун ол эмчилер, тренерлер шупту, ол кырында ол спорт баштап турар шупту кижилер шупту ынчалдыр чалааш, чурумну ол тыктып тургускаштың. Чүгле тренировкалаар, удуур, чемненир шупту байдалды тургускаш аан. Ёзулуг ылап-ла спортсмен кижиге чүү херек чүвел? Шупту бар-ла байдалдарны, чалаганнарны тургускаш, ынчалдыр белеткел ажылын чалааш, аэропорт черинче чоруурда улуг автобус чедип кээштиң, бисти база катап шупту анализ, санкциясы дужааштың, ажырбас боорга, шуптувусту олурткаш, дорт аэропортче-даа кирбейн, аэропорттуң шуут дорт артында самолёт чанып эккелди. А ол ында очурлап-ачырлап чыдып турбайн, ана шуут дорт эккеп каар. Паспорттарывысты эртежик алгаштың-на, шупту ол таможня шупту санкцияны эрттиргеш аан. Регистрация. Регистрация шуптузун эрттиргештиң, шуут билеттеривисти ол эртежик чалааш, бисти шуут самолёт чанынга эккелгеш-ле, ахын бис белен салып каан четтин ол хынаар черлерни, ынчалдыр эрткеш-ле. Оон улаштыр самолётче дорт, автобустан ынчалдыр дорт кире бергештиң. Аңгы самолёт-биле чордувус, чартер, аңгы. Өске кижилер-даа чок. Чүгле Олимпиадага киржир кижилер, хүрежир кижилер болгаш чүгле өске спортчулар база бар. Өске спортчулар база бар. Шупту киржип, ынчалдыр чалааш, ам шупту самолётка оргаштың, шупту ынчалдыр ужуп чеде берген бис аан. 26-да ужупкаш, ол хүнде чеде бээр-дир бе? Ийе. 7 шак чартык уштувус. Токиога чедир. Алматыдан Токиога чедир 7 шак чартык ушкаш, чеде бериске-ле, ол япон чоннуң анаа черле ындыг кончуг чурумнуг деп чүвезин канчаар. Ужуп чедип бериске-ле, анаа ынча кижи шылап-шалап-даа турбас аан. Шуут безин аайлап каан ийин. Экпеш очур аайлы чик-чик. Ол чүве чүл дээрге, ол ПЦР анализти дужаар, а дужаарда суг безин бистиң база ам бээр сугар шектен. Бо элерше. Сугар ам-даа анаа тук дээштиң. Дүкпүрүп каар сен аны-ла. Бир ындыг шемек чыган. Ийе, ол чүве ол хире сайзырай берген. Ону ындыг амыраан шуут. Чамдык эмчилер маа деп ашылдыр шаап чоруур. Ийе, наар-даа. Анализ чыгып тургаштың. Ана амыр черде. Оон соонда шуут аэропортка суол дег тап безин чалааш, айлааш чалааш, оон Олимпийский деревняже бир автобус олурткаш база шуут Олимпийский деревняга чеде бергеш, шуут ол чурттаар черлер йөрээл шуут. Кончуг черле ындыг кижи шылап-шалап ынчап-даа турбас аан. Ана тик-тик таттылдыр үезинде адыр айлаан. Шупту волонтёрлар шупту үе-шагында айлап турар. Болза-даа ындыг ушер ийин. Ана ындыг кижи магадаар аан. Ам анаа ынчаан алыр болза, ылап-ла ханы япон чоннуң ол корум-чуруму, орустаарга болза ам дисциплина, бо ындыг ёзу-чаңчылдарын сагып, бо ынчап турар талазы-биле болза делегейде бир дугаар черде деп билир чүве мен япон чонну. Ынчангаш ол кандыг-даа чүвени кылырда шынарлыг кылыр дээн хевирлиг. Ынчангаш ам ол Японияга болган, Токиога ам дег, анаа мен барбаан кижи безин ам сээң чугааңдан дыңнааш, ылап-ла дег ындыг кончуг эки ындыг шупту чүвени эптиг байдалга эккелген деп ынчаар билип тур мен. Ам Олимпийский деревняда келген мен деп чугаалап келдиңер да. Мен чүгле телевизордан көөр-дүр мен Олимпийский деревня деп ол ындыг чугааны. Ам ол черле иштинге чоруп турарга кандыг-дыр ол Олимпийский деревня деп чүве? Ам суур боор бе, чүге деревня дээр? Ам сээң чугааңдан дыңнап көөр-дүр. Чогум 2016 чылда Рио-де-Жанейрога, Бразилияга база Олимпия оюннарынга киришкен мен. Ам ынчан чогум түңнел чок, медаль чок артып каан мен. Ол үеде чогум ханкыны бир дугаар кижи эдерешти боор чиктен. Болза-даа сонуургаар аан. Ийе, ийе. Бир дугаар кижиге бир дугаар дыңнап каан чүвези ылап-ла болза-даа сонуургаар. Ол ынчан хан көрген болгаш, маа Токиога чедип кээн база, ол ынчан мен 16 чылда чорааш, бир сонуургаан чүвем ындыг аан. Столовый бар ийин, чемненир столовый. Ийе, ийе. Ам ол столовыйнуң солун чүвези 24 шак иштинде ажылдап турар ийин. Шуут та 20 катап, та 30 катап баргаш, чемнен ол. Ана шупту чагалас. Шупту чагалас аан. Ам кире бээриңге, солун чүвези шуут чүү-даа бар аан. Бо делегейниң, доо Азияның кухнязы, Европаның кухнязы, дуу далайның шуут ол аъш-чеми, балык-байлаа хаак чүвези дээштиң. Оон бо хаак торт, бо соктарның шуут хан чүү бар, шупту бар чүве але. Ийе. Чугаалаар болза. Ам вегетарианство, эът чивес чоннуң шуут ол ындыг ногаа-аймаа дээштиң шуут чүү-даа бар аан. Кат-чемис дээштиң. Ол чүвени кил сыртап турар ындыг аан. Кил сыртап. А мен ол бажым шуут кил сыртай-дыр мен. Ийе, ийе. Чеде бергеш, ол чүве таптыг чемненмес сен, ам кижи чемненискээр, таптыг суг, ам саак чүвени чемненискээр. Ындыг аан. А оон соонда ол кил сыртап турар, ол столовойже кире бергештиң, киле көөр-дүр мен. Ол улустуң чемненип орарын, суг-саг, суг ижип турарын. Кижи ана болза-даа аас-кежиктиг-дир але, ана суг ижип турар дээштиң. Ана ынчалдыр суг чугаалаар аан. Оон соонда кижи ана ындыг суг ишкештиң, бажыңче суг телефоннааш, эңдере сугдан ижип көрем, 1 литр чедир ижип көрем дээштиң, шуут бажыңче. Ана бо бодуң ишкеш аан. Ам чүге дизе сөөлгү суг бир-ийи хонук артып каарга, кижи шуут ёзулуг ана ындыг дыка көвей, граммдан граммче көвей чүве ишпес сен аан. Чүге дизе ам кил дээрге-ле, килиң канчалдыр шын сывыртап аар болзуңза-ла, сээң ол хүрежириң эки боор аан. Хамааржыр шей. Эң кол хамааржыр, эң улуг, эң берге чүве ол дийин. Бистиң ам бо кил сыртап чоруур спортсменнерниң ам эң берге чүвези чүл дээр болза, кижиге анаа ынчалдыр чугаалаар болза, маргылдаага хүрежири-даа эвес дийин. Хүрежири белен чүве дийин. 6 минутта хүрежип кааптар аан. Ам кижиниң бо чылдары-биле белеткенир, үезинде удуур, үезинде турар, үезинде чемненир, шуут үезинде агаарлаар, шупту бо хүн чуруму болгаштың кил сыртаар деп чүве шуут болза-даа берге аан. Кил сыртай бергеш-ле ам кижи ылап-ла шупту сугну-даа болза, чемни-даа болза, шупту чүвени кижи ам үнелей бээр аан. Ылап-ла, ийи дээштиң. Анаа ынчалдыр суг безин кил сыртап турар кижи, ийи, анаа бо Тывавыста суг безин агып чыдар кара сугларны, хемнерни кижи анаа караанга чуруттунуп кээр аан. Анаа ижип-ле кижи ол хемниң кыдыынга чыдып алгаш деп, ындыг бодалдар кирип кээр аан кижиге. Оон соонда килденген соонда-ла ам ол ёзулуг улуг праздник эгелээр. Ам килденген соонда чаа чип бер дээриңге база болдунмас чүве дийин. Чүге дизе ам бистиң хостуг хүреште ам 2 хонук эртен база килденир кылып каан аан. Ийе, ийе. Бөгүн хүрежирде база килденир, эртен хүрежирде база килденир. Ам шуут багай үези шуут маргылдаа мурнунда килденгештиң, 3 ай чартык болгаш-ла хүрежир сен аан. Ам шуут хөй килди сыртааштың, эңдере чүве бар болган, ам хүрежир кижи база шуут хоржок-ла болгай аан, кижини шуут чаа бээр аарыңга. Ам тааштыр бичии чыдар сен. Ол изиг мүн аартап аар сен. А мээң ындыг бир восстановлениеге эки чем болза ам, ол Казахстанда болза казы дээр. Ол аъттың ол казызындан болза кылган ындыг. Бистиң болза бо хойда болза ам чаглыг шөөнчү. Аъттың болза кыдазы дийин бис. Аъттың болза кыдазы, ийе. Кыдазын болза ынчалдыр чаглыг шөөнчү ынчалдыр кылып каан боор. Ийе-даа, аъттың дег чаагай кылып каан боор. Болза-даа чаагай. Ол чүзүн мен соңгаар канчаар-даа болза, даштыкы чурттарже маргылдап чоруурда, ындыг чиг ындыг черни садып алгаштың, фольга-биле шуут ораап, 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 ораап. Оон мультиварка ап аар мен. Мультиварка алгаштың, оон далган-үскен ап аар мен аан. Ийе. Далган-үскен дээни садып турар болчук. Ийе. Далган-үскен алгаштың, шуут билештиң, ол хоорайга чедерештиң, килденген соонда ол тренерлер хайындырып каар аан. Казын мүн, шуут мүнчүдүр хайындырып каар аан. Ийе, оон килденген соонда ам амдыызында 1 литр сугну ижиптер мен аан. Чүге дизе ам кижиниң бо мага-бодунда суг четпейн турар-ла. Шуут чүге дизе ам дег хөй алды-чеди килден үндүрүп каан ам кургап каар боор аан кижи. Оон 1 литр сугну ижипкеш, оон ам ол бичии ол мүннү база аартап, ынчап бичиилеп. Кыда мүнүн-не. Ийе, кыда мүнүн аартап, оон харын кижиге ам ындыг мага-бодунга ындыг энергия херек аан. Ам энергия дээрге чүнү чиир дээр болза, ол белок, углевод дээш ам ол черлерин база сайгарып аар болза эки аан. Ам улуг спортчу дээр болза. Ол углевод дээр болза ам, бо бичии вермишель ындыг черлер, рис ындыг черлер чип аар дээн хевирлиг аан. Ындыг черлер чивес болза, кижиге ындыг энергия чок боор аан, чеже-даа кижи тодуг болза. Ам аъш-чем дээрге-ле, мөде дээр силер ам, эң бир дугаарында аъш-чем дээрге бистиң болза ам машинаның болза бензин, багай бензин куруп турган ийик, пүрт, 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 пүрт деп баш экен машина. Тыртпайн баар. Эки ындыг, эки чемнер чиир болза-ла, оозунда эки удуп аар болзувусса-ла, эң эки восстановление ол болуп турар аан. Үезинде удуур, үезинде чемненир. Ам хүн чуруму, режим дийин але кол-ла че. Ийе, хүн чуруму, режим эң эки допинг дээрге-ле ол дийин. Шуут үезинде удуур, үезинде чемненир, оон өске кижилерден артык тренировкалаар. Ол аан. Бүдүн делегейде кандыг херек черде тренировкалап турар бодаар силер ам. Ол кижилерден артык кылдыр сен тренировкалаар ужурлуг сен аан. Оон ол үезинде ол удуп, ам чүге удуп дээр болза, кижи 10 шактан 2 шакка дээр удуп турар болза, кижиниң кадыынга суг болза-даа эки боор аан. Ам 2 шактан эй, доо 6-7 шакка дээр 2 шактан эй, анаа ындыг хоозун уйгу болуп турар ийин, чугаалаар болза. Ам 2 шактан 10 шак, чок, 10 шактан 2 шакка дээр. 10 шактан дээрге 10 шак, кежээ 10 шак. Кежээ 10 шактан. Ийе. Кежээ 10 шакта телефонуңну шуут өжүргеш, азы чок болза авиарежимге салгаш, азы чок болза беззвукка салгаш, шуут Ол-ла чыдыптар ужурлуг сен. 10 шакта шуут удуй берген турар ужурлуг. Чыдыптар сен 10 шакта. Чыдыпкаш ам ынчап чыткаштың, ана эки бодалдар бодаар сен ам. Чыткаш, ол тайганың тайгазында ана агаарлап, аъттыг суг чортуп чоруур болур дээштиң. Ана ындыг мээң ам бодумнуң бодалдарым эле. Ийе, ийе. Ана ол хемниң суун ижип дээштиң, ана ынчалдыр агаарлап чоруур дээштиң. Ындыг эки бодалдар бодаар мен ам. Ындыг бодалдар бодааш, ам телефон ам, чогум ам телефонну шуут өжүрер дээримге, ол Инстаграм, контактылар база кирискээр дөмей-ле. Ам ынаар дөмей-ле тыртып турар-ла эле. Дөмей-ле тыртыр боор ийин. Ам кижи суг безин бо Инстаграмга суг безин ана олуруптар болза, хензиг ада үениң эрткенин билбейн баар аан. Аңчы көрүп оргаштың, кайпкаш көрүптериң, уже шуут чартык шак суг эртер ам боор аан. Ылап-ла бо Инстаграм, интернет четкизин шын ажыглап билир болза, чогум эки аан. Ынчангаштың мен суг ол ынчап баар, ол үелерде шуут Инстаграмче суг киргештиң, иштики дайын чора келир аан. Ийе, ам шуут көрүксеп база турар сен, дег солун эле көрүксеп база турар сен, ам удуур болза эки аан. Ам чер чыдаар дээр болза, ам удуур, ынчангаштың ол чүвени шуут ажып эрттирип апаар сен аан. Ынчангаштың чыдыпкаш, ол чыткаш, удупкаш, ам чүге ындыг 2 шактан 10 шакта дээр болза, кижиниң ол үеде удуп турар болза, кижиниң бо мага-боду дег дыштаны бээр болуп турар аан. Ол үеде ынчалдыр, анаа ынчалдыр бойдустан бо эртем-билиң-даа база анаа ынчалдыр чугаалаан болза ам, ол үелерде кижи дег таптыг база анаа дыштаны бээр ам, анаа ынчалдыр ийи спортсменни алыр болза, көрем, бирээзи шуут хүн чуруму сагывас аан. Бо хүн шуут хондур ынчап, анаа ойнап, ол ынчап хонар аан. Хондур азы чок болза интернетке ынчап хонар аан. Даң бажы 2 шакка дээр, түнеккиниң 3 шакка дээр суг безин. Ынчап оон оттуп кээштиң, оон ам даң бажында тренировкалаар шей. Азы чок болза өөренир аан. Ам ол үеде кижиниң организми чедир дыштанмаан, кижиниң бо мага-боду чедир дыштанмаан үеде улаштыр тренировкага чедип кээш, база-ла улуг нагрузканы аптарынга кайы хире мага-ботка дыка улуг согу, согу шей, болза-даа улуг аан. Ынчангаштың ооң соонда ам биске ол улуг спортсменнерге суг база өске-даа спортсменнерге суг, улуг спортсмен, улуг спортта чоруур улустарга эң-не кол чүвези ана уйгувустуң үезинде ана удуп, улуг тренировка соонда боттарывысты ындыг чүгээртедип, ботка чедип кээр аан эң-не кол чүве. Ынчангаштың эң-не кол чүве бо хүн чуруму. Ам ол чүвени мен кажан билип каан дээрге, ооң мурнунда ам билбейн чораан мен аан, чылдар-ла. Красноярскиге өөренип турумда, мээң тренерим бар, Алексеев Виктор Петрович дээр, база кончуг алдарлыг тренер, боду база делегейниң база ийи дакпыр чемпиону, база өөреникчилери олимпийский чемпионнар, Адам Сайтиев дээш аан, кончуг шыырак мөгелер. Ол тренер ындыг турган аан, тренеривис. Тренировкамда-ла чыскаалга турупкаштың, спортта бичии-даа ындыг, ынча дээр аан, кижиң анаа даң турупкаштың: «В спорте мелочей не бывает» дээштиң. Хүнүң-не ынча дээр аан. Мен ол кандыг айтып калды чүвел дээштиң, шуут сайгарбас турган мен аан. Хүнүң-не ынча дээр, режим, дисциплина дээштиң. Шуут ынча-ла дээр аан. Оон ынча-ла дээр, шуут ол кандай, ол чүл-даа ол черлерин сагыыр болзуңарза, ынчан чеде аар силер дээш, бо-ла чагырып турган аан. Ооң соонда ол 18 чылдар, ол үелерде билип каан ол-дур. А режим деп чүвени, ындыг улуг академия ажыдыпкан аан Алматыга. Оон ол Дагестандан бир кончуг улуг тренер Майырбек Юсупов, ол тренер келген. Оон Осетиядан база Хацалов биле Эдуард Базаров дээр, олимпийский чемпион Хацалов. Хацалов чедип келген. Ооң соонда Эдуард Базаров база Россияның база чыынды командазынга ындыг кончуг сайгарар аан база. Таймазовтуң чаңы ам ийи-үш цикл база ындыг чанынга чорупкан. Улуг тренер башкылар. Ийе, ол кончуг опыттуг, ол башкылар чедип кээш, мындыг чүве айтыпкан сен. Алматыга аан. Мындыг чүве херек, бирээзи, кончуг улуг түңнелге дээр хүрежир деп бодаар болза-ла, режим херек. Ол-ла спортсменнер маа үезинде чемненип, маа-ла тренировкалап, артык чүү-даа бодавас ужурлуг, бажыңда шуут ол улустар ынчалган, ол ынчалган деп, азы чок болза чемненир акша чок-тур, азы чок болза бо чемненир, кайын чемненип аар чоор деп, ындыг чүве бодавас ужурлуг дээштиң. Шуут ол аъш-чеми белен, удуур, чыдар ындыг таптыг аайлап берген аан. Бо кырында ол даргалар аан. Шуут аайлап берген, оон ёзулуг ол режим деп, ол хүнде хүн чуруму деп чүве мындыг чүве-дир деп чүвени тайылбырлааш, үезинде 10 шакта удуп каар сен, оон соонда даң бажында 7 шакта туруп кээр сен. Кижи ынчалдыр өөренир аан, кижиниң, бистер ам чүү-даа чүвеге өөреникчел бис. Өөредип аар болза, бистиң мага-бодувус чүге-даа база өөренир. Үезинде туруп, ынчалдыр бир чыл хире ынчалдыр чурттапкан бис бис-ле. Ынчалдыр үезинде туруп, ам бир эвес бир кижи озалдай бээр болза, даң бажында чыскаалга турбайн баар болза, ол кижини үндүр ойладыптар аан. Ол-ла сээң сооңда мында манап турар кижилер эңдерик аан. Ол 50 кижиге кылыр кылып каан. Ам 50 кижи манап турар кижилер база эңдерик аан. Ынаар ол 50 кижи аразынче даңзыже кирип аар дээш кызып турар улустар. Кызып турар кижилер эңдерик. Ам чүге дизе аъш-чеми белен-дир, тренировкалаар залы шупту, тренер ол шупту залдар белен аан. Ынчангаштың шупту изи белен, удуур, чыдар чылыг, чымчак оруннуг, Ана маалыг аан, кижи ылап-ла белеткенип, чүнү-даа боду кончуг-ла белеткенип чыдар сен аан. Ана шеригдеш кижини-даа чугаалаар болза, үезинде турар, үезинде турар, үезинде шуут бүдүн хүннүң хүн чуруму аан. Оозунда дүъште база албан 1 шак хире азы 40 хире минут иштинде бичии удупкан боор ужурлуг сен аан. Чүге дизе кижи дүъшке удуваска, ам кежээки тренировка келир. Кежээки тренировкада кижи даң бажында чаа берип каапкан кижиниң арай ындыг шаг чок боор аан. Ам эң эки восстановление ол дийин. Удуп аар, эки чемненип аар. Ам чат бра болза-ла, кижи ындыг өзүлдези дүрген боор аан. Ол ындыг хүн чуруму-биле, ындыг режим-биле база ханан аан ынчалдыр эки результаттар үне келген аан. Ынчалдыр чугаалаар болза, эки результаттар Азияда-даа, делегейде-даа результаттарны көргүзе келген. Оон ынчангаш база ол дийин, ана маа Тывавыска база ындыг база турган болза, бистиң ам кончуг дээн ханывыста бар чүве хүреш. Ийе. Ада-өгбелеривис хүрежип чораан ой. Ийе. Ам чижээ, маа хоорайга улуг ындыг, чижээ, ханам 50 азы кайы хире кижини чыггаш, шак-ла ынчаан ам болза бистиң культурада болза доо РШИ школа бар чүве. Шак-ла ындыг шаанс-тур интернатта тургузуп алгаш, өөредип турар. Бо спортчуларга база шак-ла ындыг улуг базаны кылгаш, бо Тыва иштинде ам чүгле ханам ындыг, бичии ындыг харылзаалыг, бичии хөреңгитен шыдалдыг улустуң ажы-төлү эвес. Суурлардан шуптузундан кежип чорааш, ылап талантылыг оолдарны шуптузун ажы-төлдү чыггаш, ынчаан өстүрүп, ындыг интернаттыг школа кылып каар болза, ылап-ла ханам ынчан ам база кончуг түңнелдерни көрүп эгелээривиссе хөңнү але. Ийе, ылап-ла ындыг кончуг бисте ана ынчалдыр чугаалаар болза, тыва эрлер, кончуг талантылыг эрлер бар бисте. Болза-даа талантылыг, ана ынчалдыр, ана билир-ле бис, кудумчуда суг безин, ана бичии бо ойнап турар эрлерни көөрге, ана шуут буттарын долгайлааштың, ана шуут бир арга кылыпкаш баар аан. Азы чок болза бо катай, ол катай хапкаш дээштиң ол аргаларын кылып, ындыг чаш кижи аан. Ийе, ана кижи көргеш, ийе, болза-даа ындыг чажындан эгелеп, ынчалдыр хүрежир ылап-ла, ана ынчалдыр чедерзиг бис ийин. Кандыг-даа чараш аргаларны кылыр, шуут ындыг мөгелеривис эңдерик аан, ана ынчалдыр. Ам чүгле мөгелер эвес, өске-даа спортта кижилеривис кончуг ийин. Спорт дээнде ана ындыг адаан-мөөрей дээнде черле ханывыс кончуг аан, бистиң чоннуң. Чеде ындыг эвээш санныг болзувусса, ындыг кижилери талантылыг ийин але. Ам мындыг-дыр. Ам Олимпиаданы черле бичии хөөрежипкен болза, ол ам чоннуң ам четтик сонуургаар үези ол, чаа Токиога барган, Олимпийский деревняга барган, маргылдааның эгезинде черле канчаан белеткенип, сагыш-бодал-биле канчаан тургустунуп, ханам оштаар болза, канчаан настройланып турдуң дээн хевирлиг. Ам чижээ, ам эртен хүрежир-дир сен даан. Ооң ол дүне канчаан эрткен? Бо сагыш-бодал кандыг турган? Чогум кижи ындыг аан, Олимпиадаже белеткенип тургаштың-на, чүгле бо мага-боттуң белеткели эвес, угаан-медерелдиң белеткелин база чоруду бээр ужурлуг аан. Ам чүге дизе бо улуг спортта черлер чеде баар деп бодаар болза, чеже-даа сен шыырак арга-дуржулга билир, кончуг шыдалың улуг, күш-шыырагың улуг болза, күш-шыдалың улуг болза, сээң угаан-медерелиң арай кошкак боор болза, кижи шуут чер чеде албас болуп турар. Эң хараганчыг чер ол аан. Чылдары-ла белеткенип кээштиң, маргылдаада чедип кээш, девидээштиң азы чок болза шуут бодуңга бүзүревейн корткаштың дээн хевирлиг аан. Ындыг черлер угаан-медерелиң бо эки быжыг эвезинден, ана ботка бүзүревезинден кижи октадып аар болам дег болза-даа хараданчыг аан. Мээ ол дем олимпийский чемпион Адам Сайтиев бар. Ол Бувайсар Сайтиевтиң дуңмазы, ийе. Ам ол Адам Сайтиев база мен дээш болза-даа аараар аан. База ана ынчалдыр ханса кижиң ынча деп турар ийин мээ. Сен Олимпиада дээрге мындыг чер ийин деп турар аан. Болза-даа шыырак кижилер, болза-даа шыырак спортсменнер, чоннуң ана бүзүреп турган спортсменнери ындыг бо, а бо кижиң 90 процент чемпионнаар кижи-дир деп турган кижилери чедерештиң безин чер безин албайн баар, азы чок болза чемпионнавайн баар боор, ындыг чер ийин деп турар аан. Ынчангаштың чижээ бо мындыг-мындыг мөгелер дээштиң аттарын адап турар аан. Кончуг шыырак мөгелерниң аттарын адааш, бир мындыг-мындыг дээш көргеш, сен дээрге Олимпиада эвес, анаа ындыг бөдүүн маргылдааже чоруур деп турар кижи сен дээштиң, мени чедеп турар аан кижиң. Сен Олимпиада кылдыр бодаваан деп турар ийин. Анаа ындыг бөдүүн маргылдааже чоруур кижи сен. Ам эң-не кол чүве сен бо Олимпиаданы ажыр, доо акша-көпеек бээр азы алдар-ат боор, ону бодаваан. Не Олимпиадаже ажыр муңгаш чүве-дир ийин. Сен анаа бо удурланыкчының канчалдыр октап аарын ол чүвени өөрен даан, удурланыкчың өөрен даан деп турар ийин. Ам ол мээ ындыг сүмелер каткан аан. Ол сүмелерни каткан соонда анаа ынчалдыр Бодап орарга ылап-ла ындыг олимпийский чемпион бо, ындыг, ана бо кижиниң база ындыг олимпийский чемпион бооюн дээш, ынчалдыр бодап чораан кижи база ындыг кижилер, ындыг сүмелер кээрге база болза-даа ындыг дээштиг боор ийин. Ынчангаштың ол ана бо олимпиадада эвес, мен ана ындыг маргылдаада чедип келген-дир мен дээштиң, ана бодум база ынчалдыр белеткеп алгаш чорудуп алган мен. Бо баш-ла маргылдаазын эле. Ийе, баш-ла. Ынаар чедип кээш, ылап-ла ана ам улустарны көөрге, чогум илең боор аан, чамдык ол спортсменнер ындыг чеже кижи чоруп турар дээр, ам бис деревнядан чеже муң кижи чоруп турар, кандыг-даа спортсменнер болза-даа сыгын чедим. Ол бис ам 26-да чедип келген ой бис. 26-да чедип келген болзам, хүрежир хүнүм ам-даа 4-те хүрежир хүнүм, бир неделя бурунгаар чедип келген бис эле. Чедип кээш, агаарлап, кежээ агаарлап чорааштың, мен аргалыг болза, ынчалдыр бодумну кызар мен аан, черле. Чүгле спорт маргылдаалар мурнунда-даа эвес болза, анаа черле амыдыралда бир-ле кижиниң-даа болза ындыг багай черлер-даа чугаалаар болза, шуут херек кылбайн, чүгле эки талазын бодап алгаш, бодумну ынчалдыр кызар мен аан. Чүге дизе мен бодум ынчалдыр эки бодалдар бодап чорааштың, шупту кижилерниң эки талаларын бодап, ынчалдыр чурттаарымга, меңээ эки болуп турар аан. Бодумну аас-кежиктиг кылдыр бодаар мен. Ам кажан багай бодалдар кирип кээрге-ле, бодумну багай бодалдар бодаарымга-ла, мени шуут куду базар болуп турар аан. Ынчангаш кандыг-даа чеже-даа кижи чугаалаар-даа болза, чеже-даа багай чүве боор болза, шуут эки талазын бодап алгаш, маргылдаа мурнунда база ындыг мен аан. Чедип кээш, ийи, бо бажыңның чаражын эле, болза-даа чарашпайн-дыр, ийи, болза-даа аас-кежиктиг улус-тур. Шуут шыдаар-дыр эле дээштиң. Ана ындыг эки бодалдар-биле. Оон азап болза, ол бир даңны көрүп кааштың. Ийи, болза-даа чараш, бойдустуң чаражын эле черле, болза-даа чараш, ийи, ындыг-дыр дээштиң. Ана ындыг бодум ындыг, ана ындыг магадаан, ындыг эки бодалдар-биле ынчаар мен аан. Оон соонда ол кежээзи агаарлап чорааш, ам бичии бодумну бичии ындыг настроением көдүрүп аар-дыр дээштиң. Бир ындыг ол япон улустар-биле суган таарыштыр, анаа чугаалажыр-дыр мен эле, шуут ындыг, мындыг, мындыг дээштиң таарыштыр. Болза-даа ындыг, болза-даа эки чон дийин. Анаа ындыг кижиже көрүп ааштың, «Аригато, конничива» дээштиң шуут. Анаа ынчаар бо кижи өзүн анаа ынчалдыр чок болза, бичии настыр чок турган кижи болза, амырай берген, анаа ол кижилерни көрүп кааштың. Анаа ындыг болза-даа ындыг аалчыларны хүлээп билир, ындыг кижилер-биле чугаалажып билир, ындыг боор кижи шуут. Кижиниң настроениези көдүрлүп кээш, база шуут аалап ындыг эки бодалдар-биле ынчалдыр. Ам чүге эки бодалдар-биле чүвелээр дээрге, кижи маргылдаа мурнунда эки бодалдар бодап турарга-ла, кижиниң хүрежириңге-даа эки боор аан. Удуп-саныырыңга-даа аянныг аан, удуттунгур боор аан. Ынчангаштың чиик-даа аан. Чиик, э. Болза-даа ындыг, анаа ындыг эки бодалдар-биле бодап, агаарлап чоруп турар мен аан. Оон соонда хан анаа та удааным суг база ам чогум хан сөөлгү-ле ол кил сыртап турарда кижи орта удувас боор аан, ылап-ла. Анаа дүжүнде ол сөөлгү дүн-дүр. Эртен хүрежир деп турар. Ийе, ийе, ийе. И ол дүжүн, ол дүн даңарертен 5 шак безин ындыг дүш дүжээн-дир мен. Ам даң бажында. Чогум кежээ удуттунмас чидим, ынчалдыр чыдып аарың. Чүге дизе ам иштиңче шунча берген боор эдим. Иштиңче шунча берген, анаа иштинде чүү-даа чок аан. Ам эртен шуут килдениптерин бодап орайын. Чүү-даа чок, хүреш-даа бодавас сен, чүү-даа канчавас сен. Шуут килденип алзын, ол дийин деп бодап орар сен. Чичиптейн деп-даа. Ийе, шуут анаа чем-даа бодавас, ол эде чүгле суг бодаар кижи. Анаа суг-даа болза, анаа бо суг ижип турар кижилерни көргештиң, ылап-ла ёзулуг аас-кежиктиг кижилер-дир. Мен ам анаа бо маргылдаа соонда чүгле суг ижип чоруур мен дээштиң суг, анаа боттуң ынчалдыр бодаар аан, ылап-ла. Ол дүне дүш кандыг ол? Ол дүне ылап дег суксап чыткан-дыр мен але. Шуут даңарертен дүжүнде, а мен анаа ынчалдыр чугаалаар-дыр мен, каяа-даа интервьюларга чугаалап турар мен аан, бо ийи авалыг, ийи адалыг мен. Ынчангаш мен шуут чоргаар мен дээштиң деп турар ам, бо улуг ада-ием дийин. Мени ынчалдыр бичиимден тура сүт-биле ижиртип өскен-дир мен. Сүт, инектиң сүдүн ижип, хайындырган сүдүн ижип, ынчалдыр өскен мен аан. Өг иштинге база шак-ла ынчалдыр бо ындыг өгге чайлаглап, кыштаглап, күзеглеп, ынчалдыр өгге-ле өскен мен аан. Ол бажыңга өг иштинге орар-дыр бис эле ында. Ордувуста авам-даа сүдүн хайындырып алган. Оо, сүдүн ижип алган деп. И мен шуут ол бичии ындыг сериин ам ол сүт. Оон бичии сериин ол сүттү шуут ааштың шуут. Анаа караң-даа ижип. Ада-ием апарган аан. Ана суксун хана берген аан ол. Дүжүнден. Оозунда шуут канчап кээштиң, оттуп кээриң орнунда чыдып чыдар-дыр мен ол ында Олимпийский деревнядан. Ана шын ышкаш болган аан. Оон соонда хан ол дийин шуут база шакты көөрүм ам-даа чүвелиг аан. Оон шуут ойланып чадап кааш, бичии агаарлааш, оон ындыг дүш кирип кээрге, о, чүге ындыг дүш чүвеп тура чоор мен дээш. Ол үеде авам база аарып турган аан. Байдал берге, хан эмчиге чыткан аан. Оон ам телефонум база чок-тур, телефон база 2-3 хонук бурунгаар чеде бергеш турган ийин. Ам телефон чеде берген. Оон хан чүге ындыг дүш боор, оо дээш. Бичии ындыг чигзинген мен аан. Чиктиг дүш-түр эле дээш. Оон хан ол дийин челээш улаштыр-ла бичии агаарлап челээштиң. Килини көрүптеримге, 300 грамм артык болган. Ам килденир бертинде. Ам килденир, бир шак болгаш килденир эдим. Ийе, ийе, ийе. Ам шуут шаг чок кижи мен, күш чок аан. Ам шуут болбаан чыдыр эле дээштиң, шуут кирип алып кээш, тренер килим артык-тыр. Адыр, ам килим бериптиң, каш артык, 300 дир, ажырбас үе бар-дыр деп турган тренерлер. Оон шуут ол хамык кил сырттар хамык чүве бээшкеш-ле, шуут даң бажында стадионда чыла маңнай келген. Стадионда маңнап, ам ол хоорайның ындыг далай кыдыы болгаштың, шык изиг аан, шык изиг. Шуут маңнаарга ам кижини кил сыртап тургаштың, эң берге чүве бир дугаар бо дер үнүп кээр деп берген, кургаг боор чек кижи. А бо дер үнүп кээр-ле болза дээш, ону манаар сен аан, шуут кызып-ла тур ийин сен эле, маңнаан шуут дилээш. А стадионга маңнаарыңга-даа дерим төгүлбес. Оон ам чоруур шак чедип келген ийин. Ам бо японнарның бир дег солун чүвези. Ол 3 шакта азы чок бо даң мында 8 шакта автобус чоруур дээн болза, 8 шак апаарга-ла, фугал үне бээр автобус. Ийе, манап турбаза. Манап турбаза. Шуут ана ровно ол секундадан секундаже көөр болза-даа, спорт беретин база ындыг кижи ындыг магадаар аан. Оон шуут шагың көөрүңге, уже 8 шак чоруштан, чоруур шагым чорушулар аан. Оон шуут 7 шак чоруур чорушулар. Маңнап, мынам дерим төгүлбейн турар ийин. А мен шаг чок база мен ам шуут чүге дизе ам ол шуут чаа ол чемненип чанам мен-даа, ам килденир шагым бир шак болгаш килденир мен, бир шак болгаш праздник эгелээр аан. Оон харын шуут автобустан халып чедирештиң, автобуска олуруптарымга, ам-даа кондиционер база эдин. Соодуп турар. Дег соок дедим. Шуут автобус иштинде изиг, изиг боорга кондиционер ысып, анаа шуут ынчалгаш. А элээн хан чордумда чаа дүү чаттынгаш орнунда бичии дерим бичии-ле ындыг үнген ышкаш бичии ынчап барган. Оон чедереш көөрүмге, чүгле 100 грамм үнген болган. Ам 200 грамм артык. Ам 200 грамм артык. Ам шуут күжүм чок кидир мен. Ам канчаптар болза эки-ле дээш. Чаа, баня болза эки-дир деп. Оон хан шуут чанынга хан ындыг банялар ам ол шуут белен боор аан. Олимпиадага. Оон хан баняга чедереш, а шуут 200 граммны ындыг берипкеш. Дериле. Оон хан килденип алгаштың, ол дийин, чемненип, чаманып, бичии хан ботту чүгээр деп. Бир шак чартык болгаш хүрежип эгелээн мен. Эң-не бир дугаар удурланыкчы Токиога Олимпиадага бир кайы кижи чорупкан, ону кара кештиг эр чор дийин. Мен маргылдаага, ындыг улуг маргылдааларда хүрежир деп тургаштың, баш удур ол эртен хүрежир турган болза, бөгүн хүрежир турган болза, эртен ол ооң мурнунда хүнде-ле үнүп кээр ужурлуг аан. Кым-биле хүрежир аан. Ийе, ийе. Ол үнүп кээр ужурлуг. Мен ам ынча көргүспес мен аан. Ам тренерлерге база чугаалап каан мен. Меңээ көргүспес силер дээш, ам эрлерге база чүве болза меңээ ыттавас силер дээш чугаалап кааш. А мен чүге ынча деп турар дээрге, кажан ол кым-биле хүрежирин билип аар болзумза, шуут кежээ чыдып алгаш санаптар ындыг-дыр ийин. Адыр, эртен ам бир дугаарында хайыс буттап тур азы ынчап тур, ынчап тур дээш, шуут план тургузуп эгелээр-дир ийин. Ол ийин, хүрежип эгелээр-дир. А, чыдып алгаш, хондур хүрежип тур-дур ийин, ынчаптан. Ам ол дээрге-ле ам дег багай аан кижиге, өрттенип турарың ол дийин эле, чугаалаар болза. Ам хондур анаа аш удувайн хүрежип турар хонган кижиң эртен ала чок кижи сен. Оон соонда, ооң орнунга мен-даа артык чүве билбейн, анаа удуп алган дээр аан. Чаа, удуп, кым-даа болза ам эртен чаа изиргенип алгаш, чаа үнүп кээш хүрежип тур мен дээш. Оон хан шайлап орнунда тренер ыштап кээш: «Билир сен бе, кым-биле хүрежириң?» деп. «Чок» дээн. Бир дугаар круг, бир дугаар салгада ол Африкадан ындыг мөге-ле сен деп турар. Оо дээштиң. Ам чогум кижи ындыг аан. Ооң мурнунда ам черле улуг хөй маргылдааларны эрткен болгаштың, кижи чеже-даа ындыг опыт-дуржулгазы эвээш мөге болза, чеже-даа ындыг ошак мөге-даа болза, кижи ол мөгени улуг дураланмас болза эки. Чүге дизе, чаа, бо ийин, эртип аар мен, ажырбас, доо дараазында эң шыырак-тыр, ол ынча белеткенир мен дээш. Мен ооң мурнунда ындыг черлер көрген мен аан. А ол ындыг ажыр, доо ажыр бир мөгеже боданып алгаштың чедиреш, ол мөге октадып аар тургулаар аан. Ынчангаш ол чүвени эрткен болгаштың, шуут чок. Бо эң айыылдыг кижиң бир дугаар кижи ол дийин деп чүвени шуут боданып алгаштың, чеже-даа ындыг Африкадан келген, ындыг, ам Африкада хүреш бар эвес аан. Анаа ынчалдыр ам ындыг условиялар бар эвес аан, анаа ынчалдыр алар болза. Үнүп кээш, хүрешкен ам болза-даа ындыг шыырак кижи дийин. Күш-шыдалы улуг, ийе, хан хүрешти ортан бичии ындыг. Бичии-ле эп чок-даа. Эп чок-даа болза, хүрешке эп чок-даа болза. Болза-даа ындыг. Ам мен хөй кыл сыртаан кижиң, хөй кыл сыртаан соонда хүрешке бир дугаар салыг эң берге боор аан. Чүге дизе шуут кыл сыртаан сактыг аргаларың база кылдынмас, шуут чедир база ол ацыламаан боор сен аан. Ынчангаштың ол кижини шуут арай деп турар, шынап турар, ам чогум кыдыындан көөрге билдинмес аан. Ам шынында мээң шуут хаңчы болдум мен дээр ийин. Шынында бо бодум билип турарым болза. Эрткеш ана ыяшталып турар аан ол. Оон хан ол кижини хан чамча эртип алгаштың, оон шуут чыдар-дыр мен. Ам ана шаг чок кедем ол. Йо, канчап хүрежир чен деп бодап чыдар-дыр мен. Ол ана мага бодум шуут ол аан. Ана ам ана чылдары-даа белеткенип кээним бо шейдаан дээштиң боданып чыдар-дыр мен. Бо Олимпиада чедип келдим шейдаан, ам кызып хүрежип турарым эки ийин дээш бодумна. Ийе, ийе. Яла ам шуут кызып турарым эки ийин. Ам мага бодумда ана чорбайн тур эдим. Шуут ана шаг чок, ана хүрежир орнунда шуут ана болдунмас ышкажыл. Оон соонда шуут эмчилер, чанымга эмчилер, массажисттер шуут ам доштан эккелерем дээн шуут. целлофаннарга ындыг эңдере доштар эккелген. Ам мага-бодум өрттенип тур ийин. Оон ол дошт-биле мени шуут бичии сергедип-саргадып, шуут ынчап-ынчап тургаштың ам чүве. Ам дораан үнер деп турар мен. Оон кым-биле мен дээримге, япон-биле сен деп турар ийин. Делегей чемпиону япон-биле сен. Ийе, ам шуут бо ынчан болза-даа шыдаар, ооң мурнунда шуут болза октаттырып турган мен. Ийе. Күш четпейн барган мен, ооң мурнунда бир чемпионат, Азия чемпионадында үш дугаар чер дээш хүрешкеш, шуут мени кижиң ана чүү-даа кылбайн барган. Бо кижиң болза-даа шыдаар, оон ылап-ла кижи буттаар дээрге безин шуут үт безин чок аан, ажык чези чок аан. Анаа даш-биле кадыг ындыг кижи шыдаар мөге дээн. Ам анаа эвес, делегей чемпиону. 17 чылда база Парижке делегей чемпиону болуп турда, шуут элдерге дегбейн барды, чемпион апкан. Ооң соонда ам ол кижиң таваржып мен. Ам шуут ам чогум ындыг аан, кижи кым-даа таваржып келзе, мейле ам кайы хире шыдаар сен, беринип бер сен аан. Ооң соонда харадавас кылдыр аан. Ийе. Ооң соонда ам азы чок болза бодуңну камнанып кааптарыңга-ла, ооң соонда октадып алгаш, боданып орар сен аан. Мен чүге октадып алган деп бодап орарыңга, ана бодуңну кээргеп каапкан суг болуп баар сен аан. Ынчангаштың харадавас кылдыр, кайы хире шыдаар сен, шуут черле кызып тургаштың, ана беринип бер сен аан. Чок болза өлүп каар мен, чок болза оон оюн ойнап аар мен дээн хевирлиг бодалдар-ла. Оон харын шуут эгезинде ол японну үнүп кээш хүрежип чоруп турган, оон улаштыр шуут ол-ла билбес бердим. Анаа ынчалдыр чугаалаар болза, светим өжүп каан аан. Ийе, автомат. Ийе, анаа бо беринип каан мен аан ол-ла. Ийе. Ам ооң соонда видеодан көрүп тур мен. О, ындыг арга кылыпкан чүве-дир аан, о дээштиң. Сонуургап тур мен. Ам бо кылган чүве мен билбес-тир мен. Анаа чугаалаар болза. Автопилот болза кезек чоруур ындыг. Ийе. Болбаан шыырак кижи ана пружиналып турар кижи дийин ол япон мөге. Ийе, болза-даа шыырак. База ана кээп турар чорду. Канчаар-ла. Болза-даа шыырак. Че, японну ынчап-мынчап турар, ашкан, автопилот-ла ашкан дижик. Оон соонда. Оон ам ол дийин японга шуут күштү, элээн күштү берипкен хевирлиг-дир ийин але. Ийе, ийе. Бар-ла күштү ынчалдыр берипкеш. Оон харын ынчап чыткан, оон кежээ барган чогум. Ийи-үш хире шак дыштанып шак барган. Оон харын гостиницага чедергеш, бичии дыштанып алгаш. Оон кежээ харын хүреш эккен чогум. Ол кижиниң хүрежин база шуут чаа өөренип. Ам бис билир бис ам. Ам бо ол ам делегейде каш шыырак мөгелер-дир. Ол кижиниң ол холунда, ол кижиниң турар базымнары, ол будунуң мурнунда, ол кижиниң ол кошкак талазы ындыг, ол кижиниң буттаар талазы ындыг, ол кижиниң бээр буттаар, ол кижиниң мындыг дээш, шуптузун өөренип алган боор бис ам, бо туттарывыстан. Анаа ынчалдыр чугаалаар болза, бо япон-дур дээр болза, каракты шийип алгаш, аха, ол кижиниң стойказы оң, ол кижиниң ол бээр буттаар, ол кижиниң мындыг, ол мындыг арга кылыр дээш, шуптузун билир боор ужурлуг сен ам. Ам олимпиада шей, ам делегей чемпионады. Ам бир эвес удурланыкчың билир болзуңза, сээң хүрежириң черле белен боор ам. Ийе. Ам билбес кижиге бодаарга. Ам билбес кижиден чүү-даа манап болур-даа, кижи билбейн чорда. Ынча, ынча, ынча. Оон соонда харын ол индус-биле хүрежип үнген, харын ам мээң ам тургузуп алган планым болза, чүве дийин але, партерге болза ам дем мындыг арга кылыр-дыр мен. Бо крест. Крест, ийе. Ам крест дээрге-ле бистер ам тывалар бо Опандан бистер дег хөй кижиң крестээр бис ам, бо Начын, оон өске-даа тывалар биче-ле хүрежип тур-ла. Шупту крестке шуут баар бис ам. Ийе. Кижиң биске Красноярскиде база шуут чаа бодунуң ам чаа кыскан ам биске кылзын дээш. Анаа бир катап буттааштың, артын үнгештиң, шуут крести алгаштың, ала шуут дозуп кааптар мен дээштиң. Шуут пландыг турган кижи мен. Я, харын чоруп-ла бичии контрольдап алгаш, чоруп тургаштың харын. Индус дем, Рави Кумар-ла. Ам ол кижиңге ооң мурнунда ийи катап ойнаткан мен база шуут. Болза-даа шыырак индус ийин. Ийе. База делегейге база шаңналдар ап турган делегей чемпионаттарында. Оон Азияны-даа база чемпионнап, база ындыг болза-даа шыырак. Ам күш-шыдалы улуг аан. База шуут болзаан, болбаан мөге дийин база. Анаа ынчан ол шаңнап турда көөрге, ол силер үштен шуут улуг кижи чорду, ынчан көрүп тур мен. Ана мага-боду-даа улуг, элээн кижи сыртап бадыр. Ийе, элээн көвей сыртап турар, ийе. Көвей сыртап турар. Ам ол дийин харын ынчан чоруп тураштың, элээн чоруп-ла барган. Оо дээштиң, иштимде база бодап орар мен. План ёзугаар чоруур деп, тыг, долгап чоруп-ла чоруп. Ийе, баштай ол кресле долгап тураңда-даа. Ийе. Оон соонда харын ол дийин шуут, өлүн шуут турупкан, чорбайн барган. Ана шуут чугаалаар болза, бээр ана турупкан, хая-даш турупкан, дөмей болду. Ана чорбайн бар дийин. Ында муңгажан. Ийе. Оон оо дээш. Харын оон бодап орарымга, черле анам ана ала чагаар ам черле. Бо черле ындыг болур дээн хевирлиг схватка бердим ол. Оон соонда шуут ана мээң бо мага-бодум база ана шуут ана алгы, ана ындыг чугаалаар болза харын ана дашталып калдым. Ол крестовый, ол ындыг захватка хөй күш үндүрген чогум бе? Ийе, шуут бар-ла, мээң ам ол дийин, маа-ла доозуп кааптым дээш, бар-ла күжүн ап берипкеш, оон ол кижиң ооң соонда буттапкан. А үзүнмес дээш, ол будум-биле холун ынчапкан соонда-ла, оон шуут ылап-ла шуут күштенер. Ана ындыг, ам шуут, ам ажырбас, ам черле ажырбас сен деп бодап тур мен чогум болза. Ам-даа үе бар, ам-даа 9 апарды чор, Мария. Ийе. Ам черле ажырбас сен деп чоруп турумда, ам болдунмайн барды. Оон харын ол ап октаткан соонда шуут чогум ылап-ла ындыг болза-даа улуг ударын ап барган кижи. Болза-даа улуг ындыг муңгаралды апкаш, элээн орар сен ам. Оон соонда ам ынчап оргаш, ам боданып орайн сен ам. Ол-ла чүве ам чылдары-ла белеткенип кээн чүвем дээш. Элээн муңгарап оргаштың, оон болур, оон ойт. Айырбас эртен ам үш дугаар боор. Ам-даа байдал бар чүве, айырбас дээш. Эртен хүрежим база арлы ойдуп турдан. Ам муңгараарымга даан чүү ынчаш меңээ кандыг эки ынчаш дээштиң бодап кээш, ам оон ам эки килим аайлавайн. Килим аайлап алгаштың, эртен ам таптыг хүрежиптейн, черле шуут үш дугаар болур ындыг байдал бар шей дээштиң. Килимни кежээ ол баняга кил сыртап чоруп турган мен. Ол кил сыртап чоруп тургаш. Ам эртен-даа хүрежир-даа бе? Ам эртен-даа хүрежир, 3 кил артык болган ам база. 3 кил чартык артык. 3 кил чартык. 3 кил чартык артык. Ам бо дүн дургузунда сыртаар ужурлуг мен, даң маңнай. Ам бир эвес килимче киирбейн баар болза, килим сыртап шыдавайн баар, ол ынчан үш дугаар-ла хүрежир байдал турбаза. Оон ол чүге эдер мен. Ам ийи хире килди стадионга маңнап, чолаган чүве мен эле. Маңнап, ийи хире кил үнген, ам-даа 1 кил чартык артык аан. Оон ол арай күжүм шуут төнүп каан, ол-ла шуут сагзырай мен аан. Оон ам баняга чедиреш бертпеди дээш. Баняга чедеримге, дем индус, оон иран, силер ында-ла шуут берип чоруп тур силер, база шуут ол дем фитнес залда маңнаар дем дорожкага. Маңнаар черге шуут эрлериң база ана бергедап каан эрлерин көөрге, база чаап чоруп турган кайып каан база шуут. Картай, оон баняже кирээш тут, эрлериң база кирип каан. Боттарывыс-даа шуут солаш чоруп турар бис. Я, ол дең база шуут ол эрлер база кил сыртаан аан. Ам шынында ам удурланыкчылар шей бис, малдаадан. Хевис кырындан эле шуут азырады берип, мен ол эңне шуут ызырыпкан мен, мен шуут чаа ызырыпкан. Ийе, ызырыпкан чоң болза орну. Болза-даа алыр ызырыпкан деп тур мен. Ам ол эде кижи ылап-ла ынчалдыр ойнап тургаштың, ынчалдыр адаан ол бастыра бергештиң, ана ындыг нервилер хелиирин эле, ана ындыг ала-чайгаар бодун безин шуут ызырар дээш-даа ызырбайн тур, ана ала-чайгаар бо диштерим бо кээрге, холу кээрге, контроль чок. Ындыг хелиирин. Оон соонда баняга таваржып кээр. Оон баняга ол-ла кежээ чуур. Е, шуут ана ол кижиң, индузуң чогум фитнес залга дорожкага маңнап чоруп турду. Оон мен баняже кирээш чоруп турумда, иран чедип келген. Дем иранның база ана бир ыдыпкан чанында дөрт-беш тренер чоруп тур эдим. А мээң чанымда база ында массажист, тренер дээштиң, эмчи дээш шупту чоруп турар. Бо эле баан иран-да эле шуут чолап чоруп турар бис. Оон ираннарның, ираннарга адыра. Мээң ындыг массажный че турган-дыр аа. Массажтаар ындыг үст ийин. Ол үстү ынчалдыр чаагааштың, ол баар иштин оруп тур, тер дүрген-дир аан. Ийе. Оон шуут иранга шуут чагын ол, брат дээш, кижиниң мага-бодун база шуут иле хандак золаш чоруп турар сен эле. Ийе, ийе. А база-даа шыырак иран дийин. Ам кижиң база эртен-даа үш дээш кирер иран. Оон ханаа челээш, ол баняга шуут ынча-мынча тураштың, арай деп тураш, шуут килдеристи кылган бис. Оон ол дүн база уттуптувус. База шуут ынча-мынча. Оон кашан түнеккиниң 1-2 шакка дээр килди аайлап алган бис. Оон соонда ам даң мендиглендир. Ынча болгаш эки эзи даң мендигленип алган болза, кежээ хүнзээш, кежээ хүрежир ам, үш дээш. Даң мендигленгеш, хүнзедип дыштанып аар үе бар шей-дир. Ийе. Үе бар, ол дийин. А хүнзедир ханы удуп, шаанып, чанып, чалбаштан кежээ. Чогум мындыг бодалдар база кирип тур дийин. Ё-моё, шуут октадыр болмак оюн-дур але, медаль чок чаныр болза оюн-дур але дээштиң. Ана ындыг кандыг бодалдар кирип кээр аан. Оон ой деп бодалдар хүндүр октапкаш. Оон чоруп турумда, чагда ындыг чугаа дыңнаан-дыр мен. Дем бистиң база ам бо Тываның ам бир дугаар төөгүзүнде ам Олимпиада, Олимпий оюннарының киржикчизи Монгуш Чечен-оол Алексеевич. Кижиң Атланта Олимпиадага база үш дээш хүрежир деп турган. Ам ооң мурнунда база Казахстандан шыырак мөге дийин, Маулен Мамыров дээр база хүндүткелдиг база мөге аан. Ол кижиң ооң мурнунда ам бир маргылдаада октаан болуп турар аан. Кижиң ана бир турнирде же бир маргылдаада октааш, оон бир маргылдаада хан үнүп кээрге, кижиң та хүрешпээн болуп турар, ынчап кээрде. Хан оон ынчап турган. Оон соонда ол маргылдаада кижиң ам октап турган кижи боор аан, хейлиглер бодапкан хейлиг чейин. Ийе, ооң мурнунда октап турган кижи-дир деп-даа. Ийе, ам чедерештиң, Москвага чедерештиң, ам машина садып аар. Чүү-чүү дээш, хан ындыг чугаалар дыңнаан мен аан. Уже хан хүреш мурнунда уже үш дугаар кылдыр аан бодун. Ийе. Оон, йо, мен база шаңктан ындыг бодалдар кирип кээрим, уже үш дугаарлап каан ышкаш кылдыр. Йо, чок, чок, ындыг бодалдар бар чок дээштиң, шуут, дораан баштан шуут ынчаар октаар сен аан. Ийе. Баштан эки бодалдар чок дээштиң, уже эки бодалдар чолдап база-ла хан ол хан килде сонуургап чараш сынып. Ана ынчалдыр бодуңну ынчалдыр чардап турар сен аан. Оон хан ол дийин. Челээш, үш дугаар болган. Болгар мөге ады болду черле. Болгар мөге болза-даа дыңзыг, шыырак ындыг. Ооң мурнунда 15 чылда бир делегей чемпионадында Америкага, Лас-Вегаска хүрежип турган бис. Ол мөге-ле. Ол ынчан кижиң бичии аныяк турган боор. Менден ам бичии эр-дир. Ам ооң бир сборга таварышкан бис. Тренировкалаан бис. Болза-даа шыырак болган аан кижиң. Кижиңге күш четпейн барган-дыр мен тренировкадан. Ам болза-даа шыырак кижиң база. Оон хан ынчап тураштың хан өршээлдиг болган аан, үш дугаар болган аан. Ийе. ол үш дугаар чер ойнап кааптарга, анаа сөөлгү ол дем свистокту эртерге, анаа ынчаар-ла черле тыва чоннуң ол ынчаан черле чылдар дургузунда Олимпиада медалы кээрин манап чораан тыва чоннуң черле ылап-ла дыка йөрээн. Ойнап кааптарыңга кандыг боор-дур бодал? Ылап-ла ам уже медальдыг сен. Шаңнал-шуңналдар эгелээн-дир бе? Ийе, шаңналдар эгелээр, бир черге тургузуп аар ам бисти, дөртелдир стан. Ийе, ийе. Ол Заур, оон соонда бир американ дем Гилман, оон индус Рави. Дөртелдей ханда ынчап кара сөстер чугаалажып орар бис. Дем эрлериң-биле английскилеп чугааланыр аан. Индус-биле, дем американ-биле. Ам бистер ам черле орус дыл кырын чугаалажып бээр аан. Оон соонда Заур-биле. О, ам болза-даа ындыг дээр-дир. Ам чогум амдыызында чүү-даа билбейн тур бис дээш чугаалажып орар бис але. Ийе. Сагыш сеткилде чогум таптыг ындыг өскерлиишкин чүве чок. Ам ындыг чүве-дир дээш. Ында чугаалажып орар бис але. Оон соонда харлаары сен ашалы сен, ашалы сен дээш чугаалажып каан. Дем индус 23 харлыг черде. Уу-даа аныяк кижи-дир. Ийе, оон Заур 25 диди, 25, 26 диди. Оон дем американ база 27 харлыг. Ам аныяк эрлер эртип чүктү. А мен 30 харлыг мен. Ийе. Оон соонда ынаа чугаалажып, мынчап чүлээш. Оон ам ол дийин. Ам бисти тайылбырлап турар аан. Ол үнгеш-үнгеш мынчаар силер оон награждениеге мындыг, мындыг, мындыг дээш. Ам мындыг хымчык аарый чоруп тургаштың, шуут маска-москалыг мындыг аан. Ол хамчызын айтып берип турар аан, тайылбырлап. Оон ам пьедесталга оргаш тургаш, пьедесталга кырынга тургаш, ылап-ла кижи ындыг бодалдар, бо чүве чылдары-ла, чылдары-ла ынчалдыр хинектенип чораан, бо пьедесталга турар дээштиң, ынчалдыр кижи ынчап чораан дээштиң, ындыг бодал кирип кээр. Ылап-ла, бо шей дээштиң. Ынча хан чеже-даа ындыг чемпион эвес, алдын эвес болза, ындыг бодалдар кирип кээр. Оон соонда бо шей, ам бо хүн маа турар, каш минут иштинде маа турар дээш хинектенип турар, солун-дур аа дээш. Чоңгу 5 минут турар, ам ынчан бодап кээр. Ана каш минут дейн? 1-2 минут бе азы 3, азы 5 минут чедер бе, четпес бе? А шаңнап-шуңнап ынчап турда. Ол дээш мындан ынчап турарым. Кыдан, чеже-даа хүлер болза, бистиң тыва чонувуска сээң ол хүлериң алдын-биле чайырлап, от, медалывыс кайда барды? Медаль ам бистен ындыг ойзам черле шаандан ындыр ам. Тыва чон черле ам чүү-даа ийне хойлаар. Ийе. Хойлаар, мында хойлап алган. Ам бо ылап медаль, уу, кежии аар көрем. Каш грамм боор чүвел бо ниити? Ону хаан та каш. Бо медаль болур. Ийе, Олимпиада медаль бо мээң бо ырак эвес кыштаамда өөмге база кирип кээр чедир алалдаар. Ам чогум мында баа келгеш, хөй чүве тудуп сонуургаан ам ынчалза-даа мен бо баай өөмге кирип кээримге кончуг өөрүп тур мен. Ылап-ла чогум анаа ынчалдыр пояс хергенип каан-дыр бе? Ийе, черле кетпээн чок хевирлиг. Ооң соонда бичии, бичии хөөрежип орар үевисте база ам черле кедип ааш. Оо, орар болза эки. Ийе, оолдарлыг-ла ойбаган маайыңда, ийе, артыга. Бо медаль дээрге-ле мээң, чүгле мээң медалым эвес, ылап-ла шупту чоннуң медалы дийин бо. Бо медаль дээрге-ле сээң медалың, бо медаль дээрге-ле бо эрлерниң медалы. Шупту бо бүдүн чоннуң ам. Бүдүн чоннуң медалы, ийе, тыва чоннуң шуптузунуң эргези бар, шуптузунуң тыва чоннуң медалы дийин. Анаа ындыр алыр болза, шуптувустуң. Ам бо медаль чеден анаа ынчалдыр бичиилеп, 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 анаа хеп, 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 хеп. Мээң бо бүдүн бо бодум бо шупту карьерам үезинде дузалашкан кижилерге ол-дур эң бир дээш үлээр болза-даа, база четпес, четпес болуп турар ам. Болза-даа хөй кижи ылап-ла ам ачы-хүйзүн берип, анаа дузалажып, безин чадаар ылап-ла шупту, ылап-ла анаа чугаалаар болза, шупту чоннуң анаа дег улуг дузазы бар аан. Ам бо хүнге дээр деткип чүлеп, чанымга чедип кээш безин, «Ий, сен шыдаар сен» дээрге сугузун бо кижиге ам болза-даа улуг. Ийе, чаңгыс анаа аас-биле-даа. Ийе, «Сен шыдаар сен, дуңмам, азы сен шуут айбас, бүзүреп тур бис» дээрге-ле ол дээш кижиге ындыг болза-даа деткимче аан. Анаа ынчалдыр чугаалаар болза. Ийе, мээ шуут хөөрүн эрттир аар чедир-даа, адайым. Чаа, черле анаа, черле алгар оол, оолдарлыг кижи ам черле айызын алыр. Ам көр даан, бо медальды алган-дыр сен. Оон ам кежээзинде Хойлавайн. Ийе, ол хойлаан дээри. Ам бо Олимпиада медалын алгаш, ам ол темден тура айтырып чадап калдым черле. Өскээр хөөреш чойлап аар бис. Ол Олимпиаданың сууру дээр ийин але. Олимпийский деревня. Ону оюн сонуургаксап тур ийин. Ында амыдырал кандыгыл? Кезек улустуң чемпионаан-даа улустар бар, аштырыышкынга-даа таварышкан улустар бар-ла оюнда чоруп турар. Ылап-ла солун чүвези ындыг боор ийин. А ол Олимпиаданың сууру дийин але. Ийе. А кижи агаарлап кыштап чорааш көөрге, шуут, ий, ана болза-даа амырап тур, уже ындыг Олимпиаданың медалын, алдын медалын алган суг болза-даа амырап турар улустар бар аан. Ийе, ында шупту бот-боттарынга байыр чедиришкен, ында алырган уже безин чыдар өрээлге безин оргаштың соңга дыңналы эдин. Ийе, ба, ындыг боттарының дылында ындыг байыр чедирип турар аан. Ийе, ийе. Ийе, ана амыраан уткан шуут часкаан болза-даа ындыг аан. Ийе дээш, ол эрем арлаан мында-дыр. Йоо, ана аянын эле бостаның уже бодунуң ажылын кылып каан дээштиң кижи. Ынчалдыр бодаар аан. Оон ылап-ла ийи агаарлап кылаштап чорааш, ана ыглашкан, сыкташкан суг кижилер эңдере боор ийин. Ам ылап-ла улустан база кижи бодап, ылап-ла кижи чылдар-ла ынчалдыр белеткенип кээш, октудуп, ам кай хире харадан дег, ана ыглап. Ийе, бодунуң спортчу хевиринде ажыттырып алгаштың. Ажыттырып алгаштың, ыглаан-даа улустар бар, шуут муңараан-даа улустар бар. Ылап-ла ана кижилерниң ындыг ёзулуг, кижилерниң өөрүшкүзүн болгаштың, кижилерниң ындыг муңгаралын, хомудалын суг безин кижи ынчалдыр көрүп чоруур ындыг солун. Бир ылап-ла ам спорт ийин. Дөмей-ле ам бир чаңгыс борбак кижи чемпионнаар шээй. Ынча кижиниң аразындан ам ындыг чүве ийин. Ылап-ла болза-даа солун. Ам кандыг-дыр ол олимпийский ол суурга, Олимпиада суурунга кандыг бо делегейде кижи ам телевизорга көрүп чоруур спортсменнерни таваржып, ынча бээр эле таварышкыладың ынчан бе? Чогум ханам, анаа ынчалдыр дээр болза, бир бо Дагестандан Батыргазиев, Батыргазиев дээр боксёр эр-биле. Кумык, ногай эдин. Ийе. Ам бо Россиядан олимпийский чемпион апаар кижи. Ийе, бо Олимпиадада чемпион апаар кижи. Боксёр 52-ге чоруур бе? Чок, 57-ге-дир аа. 57-ге. Ол эр-биле маргылдаа мурнунда таварышкан. Эле чугаалажып-биле шуут ындыг болза-даа, ындыг ол эрниң мээ ындыг бир ындыг сонуургай көрген ындыг, анаа ындыг, ана элээн хүрежип орувус бис эле ында, чугаалажып орувуста кижиң. Анаа ындыг белеткелин чугаалап орувус. Кижиң шуут ана чүгле ана зал бажың, зал бажың аразынга чоруп турдум. Ам чамдык ындыг эрлер бар, шуут таакпылаар, насвайлаар, ындыг эрлерни шуут эле ана ыракка тудуп турдум. Чоодур эле тутпайн турдум деп бир сен кижини көрүп орар. Ийе. Чүгле ынчалдыр белеткенип чоруп турдум. Ам кижиң ол маргылдаа мындыг. Кижиң бир хире чоруур чогушту, чому-догунан ам боксёрларның каш хүн иштинде ынчалдыр бержир аан. Ийе. Оо дээштиң база болза-даа көрүмнүг дээш. Ынчалдыр хүрежип чөлээштиң, ам болза-даа ындыг кижистиг эр болган аан. Оон соонда ынчалдыр чугаалажып чөлээш. Оон кижиң каш хүнде чемпион апкан аан Олимпиададан. Оо, көрем, черле ындыг болгаштың, черле ынчалдыр ынчап турар-дыр бо ийин дээш. Оон кежээ ам маргылдаа соонда-дыр, ол маргылдаа соонда шайлап чорувуста дем Яздани финалда октадып алган. Яздани Чарати дээр, 86-да Иран мөге. Олимпиада оон мурнунда чемпион апаар турган. Чемпион апаар турган, ээ. Ол кижиң ында хан насыр чок бичии шайлап орар аан кижиң. Оон не көөрүңбе, дем Хаджимурат Рашидов олуруп турар. Оон 65-те-даа Рашидов-даа. Оон ол кижиң база муңгарап орар. Оон аар кайнаар көрүп турарымга, дем 65-те чемпион апкан япон олуруп турар. Ой, шуут амырап орар аан. А мен ындыг футболкалар алган, менде футболка-ла шортиктер аан. Элээн он хүрежип алгаштым. Анаа эрлерге ап чий. Ындыг подарок, белек-чигеш кылдыр дээштиң. Ийе, ийе, ол Олимпиада үезинде база медээк значоктардан эгелээш, белектежир бо чүве-ле. Ол шупту чурт бүрүзүнде бистер суг безин Казахстандан баарда бир удуу кадайың дээре значокту берип каан, солчур силер дээштиң. Оон шуут ченс, ченс дээштиң, ол ченс дээриңге улустарың аа дээштиң сонуургаар. Солчуп аар сен, ол чурттарның шупту значоктарын кылдыр солчуп чоруп турар улустарны көөр ындыг. Дем азогун ол бейджик кыл чезинде. Оон-дур шуут улуу значок боор аан. Оон мээң хан чаа кил сыртаар дээштиң, ары харык чок болдум. Оон соонда ол дейн. Оон Яздани улустарга эдереш. Ана тааштыр Кара-Сөсте чоруп чедирим эле. Ана Кара-Сөстээш. Ында бирээ Астанада эжим мынайдым. Ол кижиң шуут Яздани, Яздани, мээ видеону тырттырып берем, менче байырдан чедирип каалам дээш, кижиң мен ынча дээр аан. Ана ындыг Азамат дээр аан, Азамат, мээ сээ изиг байыр чүве дээш, чугаалап видеону чорудам дээр аан. Оон кийинги оңунда-ла бол андыг андыйлар чугаалаар, кижиң дыка ындыг биче секкилдиг аан, кижиң чон чоруп турбазан. Я, ол-ла-дыр дээш, кижиң. Ол Яздани деп мөге де. Дыка ындыг мөзү бүдүштүг мөге ийин. Оон кижиң-биле шуут дээш бо Астанада мээң эжим бар, ол эжиң эриңден көрем бо футболка, шортик дээш, ана кижиниң адын. Ийе. Мен кижи хан мен база подарок бээр ужурлуг мен. Ий, мен бээр мен, мен чок ажырбас, ана бо сеткилден шупту ажырбас дээш. Хан Кара-Сөстээр аңгыдыр. Ана ынчап туруп, оон кижиңге видеовызов долгап кааш, челээрме кижиң шуут болза-даа амырап чоруп тур эди. Оон хан, оон дем ол Рашидовка дээш база чагын ажырбас. Ана тургулаар эле шемдиг мын дээш база ана дээш, ана чиинелер. Ындыг ана-ла Олимпиада соонда кижи бир кижини көөрүңге өөрүп орар боор, бир кижини көөрүңге ындыг муңгарап орар боор. Ындыг болза-даа ындыг. База ханам ынчаан ол соонда хөөрежип, ынчап чугаалажып, белек-селек солчуп турар дээрге-ле ам болза дөмей-ле делегейниң казы шей. Ам хөй чоннарны каттыштырып турар спорт деп кончуг чараш, ындыг чараш чүүл дийин але. Ол ам ынчаан кижи дыңнай бээрге, бо кижи безин ылап-ла хан ол эрлерниң муңгаралын, өөрүшкүзүн кижи үлежип эгелей берген ышкаш, сээң чугааң дыңнап орарга. Ам кандыгыл келир Олимпиада? Ам 3 чыл болгаш боор-дур. Ийе, 3 чыл-дыр. Ам чогум ооң мурнунда болза, анаа ынчалдыр шуут чонумга чугаалап тур мен аан. Медаль эккээр мен черле. Шуут Олимпиаданы мен анда кээр мен дээш, шуут азап турган мен. Ийе, ам бо хүнде болза мээң бо азап чораан чүвем база анаа бүде берген. Анаа амыраар-ла-дыр мен. Ийе, ам чогум Парижче азавас мен. Ынчалза-даа анаа черле тренировкалап тургаш. Ийе, кызар. Ийе, кызар мен. Тренировкалап тургаш, байдалды. Ам чогум анаа 4 чыл эвес, 3 чыл алып ойла дораан. 3 чыл-дыр, 3 чыл. Дораан кээр. Ол-ла бо чыл төнүп каар, оон ам келир чылын, ол аразында чылын. Ам бо бис мында көрүп оргаш, бо бөрттү оон сонуургап тур бис эле, бо тыва мөге кижиниң кедер бөргүн болза ынчаан кылып каан бөргүңнү черле бичии таныштырып көрем, база кылдыр. Ийе, бо болза-даа солун бөрт. Бо бөрттүң болза ам бо мурнунда ам чүл дээр болза ам, тыва хүреште болза ам, бо тыва мөгелерниң бөргүн көөр болза ам-даа. Да, аңгы демдектер бар, аңгы демдектиг-ле, ийе. Ийе, аңгы-аңгы демдектерлиг-ле. Ам оон мында болза бо уулзалыг кылдыр чыдып каан. Ам бо уулзаны болза, ындыг дээр болза ам, олимпиадага киржип турган боорга, ынчалдыр уулзалыг кылдыр кылып каан болуп турар бо. Кыдыында бичии уулзалыг. Ам бо дээрге билбес эвес силер. Хостуг хүрешти хүрежип турар, ийе. Ийе, ам бо дээрге билбес эвес силер. Кыдыын долгандыр дедим, сүлде демдек. Сүлде бистиң, ийе, сүлде демдектиң дөмей кылдыр харын ынчалдыр кылып каан. Бөрт бүрүзүнде бар чүве. Ийе. Билбес эвес силер, ийе. Эң-не база көрдүм, база ол. Ам артында ийи лента бар, бирээзи узун, бирээзи чолдак. Ийи чалама. Ийе, адаа-биле кырында ийи чалама бар. Ынчап кээрде, баштай адаандан эгелевейн. Адаанда ам көрүп тур силер, ийи ындыг сарыг, чоон болгаш чиңге кожаа-дыр. Ийе, чоон болгаш чиңге кожаа бар. Ам бо адаккы лентага ам кандыг черлер салыр дээр болза, меңээ тайылбырлааны-биле болза ам ындыг болуп турар ам. Россияга чер алган мөгелер болгаш оон Европа база Азияны чер алган мөгелерге ындыг черлер болуп турар ам. Ийе. Ынчап кээр орта, мен ам Азияга бир катап чемпионнааш, бир катап үш дугаар болган мен ам. Ам Азияга хүрежир кижи Европага хүрежир эрге чок дой. Европага хүрешкен кижи Азияга хүрежир эрге чок ам. Ынчангаш мен ам Россияга хүрежип турган эвес мен. Россияга чер албаан мен ам. Ынчангаш Азияга бо бир катап чемпионнаан, ынчан бо улуу болур бо. 18 чылда Азияга чемпионнааш, улуу ынчап каан, бо чиңгеже дээр болза, үш дугаар болган мен ам бир. Үш дугаар болган, 17 чылда Азияга, Индияга үш дугаар болган. Ол ам бо чүге сарыг дээр болза, бо кольцода көрүп тур силер, сарыг өңнүг, сарыг дээрге ам бо Азияда, Азияның өңү дийин. Ам чугаалаар болза, сарыг ам. Беш диптиң сарыг өңү Азия болуп тур. Ийе, беш диптиң сарыг өңү Азия болуп турар. Ынчангаштың ам кырын орта тайылбырлаар болза, бо мында кольцону көрүп тур силер, олимпийский кольцо. Ийе, Олимпий оюннарының, ийе, Олимпий оюннарының демдээн көрүп тур силер. Ол дээрге-ле ам Олимпиадага киржип турган деп турар болуп турар. Ийе, ам сен ийи даа киришкен сен да. Ийе, харын ам ынчалдыр шуптузун киришкен деп. Ийе, киришкен болган. Ам бирээзи ындыг бөрттүг кижилер көөр болза, ам Олимпиадага киржип турган кижи болуп турар. Ийе. Ынчангаш оон ам бо мону көрүп тур силер, бо сарыг өңнүг бо булуңну көрүп тур силер. Сарыг өңнүг. Кожааны да. Кожааны, ийе. Мен ам Олимпиадага үш дугаар болган болуп турар мен ам. Үш дугаар болган орта бо сарыг өңнүг кожаада ындыг бичии бо кольцоларлыг Олимпиаданың демдээн салгаш, ындыг сарыг чүве болуп турар. Ийе. Ол Олимпиадага үш дугаар болган деп турар. Ийе, ийе. А ол ынчалдыр чугаалаар болза, шак бо кырында чеже делегейге болгаш Олимпий оюннарынга чер алган улустарның кожааларын турар деп болуп турар. Делегей чемпионады болгаш Олимпиада. Ийе, делегей чемпионады болгаш Олимпиаданың. Ынчап кээрде бо Олимпиадага үш дугаар болган дээш, бо көрүп тур силер, сарыг өңнүг. Ам чүге сарыг өңнүг дээр болза, бистиң ам сарыг шажын болгаштың бистиң бо тугувуста сарыг демдек бар болуп турар. Ынчангаш ындыг уткалыг болуп турар. Ам бо кызыл черни көрүп тур силер, кызыл дээр болза, мен делегей чемпионадынга бир катап ийи дугаар болгаш бир катап үш дугаар болган болуп турар. Ам бо улуг чүве дээрге ийи дугаар болган, үш дугаар дээр болза, ам бо бичии чүве дээр болза, делегей үш дугаар болган. Ам чүге кызыл дээр болза, бо кольцода база көрүп тур силер. Бо кольцонуң өңү-биле болгаштың тиилелгениң өңү кызыл. Ийе, мындыг бо бөрттү безин кылып кааны кончуг угаанныг, чаа бодангаш кылып каан болуп тур. Ам бо хамык чедиишкиннерни хамык мындыг боор ужурлуг дээш, мону кым тургускан? Мону тургускан автору болза ам Владимир Гомбоевич, база бо Тыва хүреш федерациязының база оралакчызы. Оралакчы, ийе. База ам черле Тываның спорту дээштиң черле ам бо сагыш ап чоруур, база ана чуртталгазын спортка беринипкен чоруур. Ийе, дег хөй кижилерниң деткикчизи, дег хөй черле харын ам ону амдыызында дег чорду үнелеп өстүрүзүнче-даа. Ам кончуг үнелээр ужурлуг кижи ол дийин база бир. Ийе. Кажан ам кижи калып каарга, ооң соонда ам үнелеп келир шей бис. Ам бо дириг чор шей, ам үнелеп келир чүве-дир ийин. Ийе, ындыг чүве-дир. Билир болза. Ындыг-дыр, бөрттү оюн таныштывыс, көрдүң бе? Болза-даа ынчалдыр. Олаңган чеверде. Ылап-ла. Оон соонда кур база бар-дыр бо. Бо база-ла Олимпиаданың дээрбектери бар-дыр демдээ. Ийе, бо кур дээрге ам база Олимпиадага киржип турган деп турар, ындыг уткалыг болуп турар. Ийе. Олимпиадага киришпээн кижи мындыг кур ужанып болбас, көрдүңер бе? Ынчалдыр база ам бо Олай Чаакының база ам ынчалдыр тайылбырлаан эле. Ийе. Ам бо хостуг-хүрешке база бо Россияга чер ап турган элерниң база бо адаанга дем чугуладын бо. Адаккы черге маа ынчалдыр кылыр. Ийе, Ондар Аян-оол Александрович база мындыг бөрттүг боор узун. Эңгелер эңдерел ой база. Сүрүң омак дээштиң элер дээр элер. Опан. Ам бо Олимпиаданы хөөрежиривис черле элээн чугаавыс коюн солун чоруп турар, ам бо Тыва чуртувуска черле кандыгыл? Ам бир ооң мурнунда база айтырып турган чадавас боор мен. Тыва чуртувуска черле чүнү канчалза эки, тыва чонувуска черле кандыг чагыг турар болза эки? Оон черле Казахстанга чоруп турдуң-да, ам тывалар база барып-ла турду ыйнаан. Ооң соонда бир айтырарым, ону бир айтырыг уттуп алган-дыр мен. Токиода бир тыва уруг чурттап турар чораан, ол кежээзинде байыр чедирип каап турар. Болза-даа солун, харын, Токио көрүп турумда, база бистиң чаңгыс чер-чурттуувус Сүрүн Аржаана дээр база чурттап турар бе? Ийе, ында Токиода чурттап турар чорду база. Ында чурттап турар. Ооң соонда харын шуут черле шуут бис дээрге үндүрбес аан. Чүге дизе хымчык аарый чоруп тургаш. Оон харын залга чедиргеш, бир аргазын тыпкаш, ынчалдыр ужурашкан бис аан. База харын оон ында тыртып, Инстаграмга ынчалдыр тыртып база чоп, ынчалдыр хөөрежип чүлээн. База харын чениң черинге ынчалдыр тывалар-биле ынчалдыр хөөрежип чугаалажырга солун ийин. Оон бир база чаңгыс чер-чурттуувус бар-ла, Амырсанаа. Ийе, дем сумоист. Сумоист, ийе, Амырсанаа-биле шуут долгажып алгаш, черле ужуражыр дээш, ынчап тура шуут мээң олимпийский деревнядан арай үндүрбейн бардым. Черле ындыг шыңгыы болгаш аан. Ийе, ийе. Омушка анаа ынчалдыр болза-даа, иле телефоннаштывыс, ужуражыр-дыр бис, ужуражыр бис дээштиң. Оон харын ам Аржаана-биле харын ынчалдыр ужуражып четтикпен, ынчалдыр бир кежээ, маргылдаа кежээзинде, ам бир үеде ынчалдыр. База черниң черинге база чаңгыс чер-чурттуглар ынчалдыр ужуражып кээр база солун болур чүве. Оон ол 15 чылда, 15 чылда бир солун болган чүве бар, 15 чылда Америкага делегей чемпионадынга хүрежип турумда, Лас-Вегаска. Бир шуут хүрежип турумда, бо бистиң «Алаш» группазы аан. Ийе. Дөмелээ сыгыртыыр. Ийе. Ол элериң-даа Америкада ол штаттар аразында ойнап чоруп турар. Ойнап, база хөөмейлеп, сыгыртып, база бо бистиң тыва чоннуң культуразын көргүзүп, база ынчалдыр чоруп турар болуп турар ийин. Ол элериң база шуут кайы ыракка турган элерин, бир ийи хонук иштинде халып кээн машталы шуут ол мээң маргылдаамны көөр дээш аан. Ийе, чедип кээнде хүрежип турумда, «Эй, Артас, эй!» дээш, бадек солунан. Ынчалдыр бо элериң чедип кээштиң, чериң-черинге ынчалдыр база тывалар ындыг Америка суг дээрге, ам Япония суг дээрге, кайы-дыр ол. Делегейниң ол-бо чартыы. Ол-бо чартыы шей. Ындыг чорааранчыг көөр-ле ийин база ынчалдыр чериң черинге. А мана ынчан Казахстанга-даа турдуң-да бо, эштериң, өөрлериң база белеткежип, чүвелеп чеде бээр-ле болгай, ана деткип-даа чеде бээр аан. Ийе, мында ол Олимпиада соонда харын кезек база ындыг улустар чалаан аан база. Казахстанның база бир мындыг хүндүткелдиг улустары аан. Хүндүткелдиг кижилери чалаар. Оон харын ам мен дээш ында дем эжим Чудак Меңгини чалап алган-дыр мен. Чедип кел ам, чел ам, ындыг-мындыг дээш. Оон кижиң харын чедип кээн, чүлээн, ол улустар-биле ужуражып чүлээн. Оон ол ындыг Меңги чедип кээш база бо бүдүн тыва чоннуң мурнундан шуут болза-даа ындыг ёзу, шынчы ындыг чараш кылдыр чугаалаан ам база шуут бистиң ынчалдыр чугаалаарга. Мөгевисти деткип, бистиң мөгевисти ынчалдыр деткип, ынчалдыр чүлээри база бистер силерниң чонуңарны база бистиң чон болза-даа ынчалдыр хөй чүвени өөренип көрүп тур. Анаа ындыг, дыка ындыг чоок база болза-даа хөй чүвени өөренип, ындыг чедир дээштиң, бистиң ынчалдыр мөгевисти деткиирге, биске ындыг өөрүнчүг-дүр дээш база анаа ынчалдыр четтиргенин илередип, ынчалдыр чугаалааннарга база кижиге дыка чораараан чүве-дир. Анаа ынчалдыр Тывадан чедип кээш база ам ынчалдыр улустуң мурнунга ынчалдыр чугааланып каарга, база-даа өөрүнчүг боор-ла ийин. Ам оон соонда көр даан. База харын ам кандыг-даа бир ындыг өөрүшкүлүг чүвеге база бир ындыг багай чүвең база дөмей катчып чыдар боор даан. Анаа ынчаар чугаалаарга, ак-кара дөмей-ле катай чоруур, ам кончуг чараш кылдыр уткуп алдывыс. Ийе, аэропортка хөй дарга-бошка эле музыка хөгжүмнүг уткуп алган, оон соонда хоорайга. Ам чон билир шей, ам ону чажырып канчаар-даа чугаалаар дээривиске. Хоорайга медээк чонувус амырап, уткуп, ынчап турувуста, доскааш. Бир талазы ажылы ыйнаан, харын ам, оон кончуг чүс-чүс чылда келбейн турган өөрүшкүвүс чедип кээпти, оон соонда доскааш. Шагдаа ажылдакчылары торгаал бижип кааптарга база кижи магадай бээр чорду, сен ам бодуң бодалың кандыг-дыр? Ийе, ам черле ам бо черле шыдаанның база ам черле ажылы, черле олар мону база ам черле бис билир бис. Ам ол-даа ажылдар болган чүве-ле. Мээ ам бир ындыг болган чүве ол Кавказтан, Кавказ чуртундан-даа, оон ол Азия чурттарындан-даа, Казахстандан-даа ам база хүрежир, хүрежип чоруур мөге эштерим, ооң соонда ам интернеттен көрүп каан хевирлиг аан. Интернеттен көрүп кааштың, чуртуңга сени ынчалдыр шадаалар тосту бе дээштиң. Ам тосту бе, ындыг-ындыг дээштиң. Чугаалаарга мен шуут та ам чамдык чугаалаар сөс-даа тыппайн бердим. Ам чүү дептер боор кижи ам. Ийе, чүү дептер-ле, ам чүү дептер-ле. Ам чамдык улусту чүдек тартып уткуп турар боор, ам-даа штрафтап кааптарга, мен черле ол дүне черле удуп-даа чыдып калдым. Ону черле база таптыг көөр турган чүве ийин але. Дарга-башкының ам кошкак ажылы деп билир чүве мен чогум. Ам ынчангаш тыва чонга ам черле чүнү канчалза экил, канчаан черле анаа ындыг сүме хевирлиг чон. Ийе, чогум черле анаа бо черлер кезип, ынчап чоруурга, кижиниң ол-бо булуңда эштери, ындыг чамдык мындыг эштери бар аан кижиниң. Мээң-даа ындыг эштерим эңдерик аан. Чурту чок ындыг нация эштери эңдерик, ындыг эштерим эңдерик аан. Анаа ынчалдыр боттарының, бистер болза, көргер даан, тывалар, Тыва чуртувус, Тыва республикавыс бар аан, тыва черивис бар аан, анаа ынчалдыр аан, алыр болза. Ам чамдык мындыг эштерим бар аан, чурту чок, ындыг болза-даа, ам бир ындыг чуртта чурттап чоруур дээн хевирлиг-дир аан. Ам эвээш чоннар дээн эле, чугаалаар болза. Ийе. Оон ол улустарның-биле ужуражып шөлепкеш, кижи ылап-ла үнелей бээр аан. Ийе, болза-даа ындыг тайга-таңдылыг чараш черде чурттап чоруур кижи-дир мен эле, чуртум бар дээштиң, кижи ынчалдыр чоргаарланы бээр аан. Ийе, үнелээр болза эки-дир дээштиң, ийе, чонум бар, чуртум бар-дыр дээш, кижи ылап-ла чоргаарланы бээр аан. Анаа ынчалдыр алыр болза, көргер даан, херек болза, ховуларывыс өктүп чыдар-дыр. Карак четпес ховулар бар. Ийе, карак четпес ховуларывыс, тайга-сыннарывыс, кончуг чараш бойдузувус дээштиң, херек болза, тараа тарыыр шөлдеривис бар-дыр. Аржаан сугларывыс. Аржаан сугларывыс, тайгаже баргаш, тооруктап-даар, канчап, черле ана аң-мең, чүвүс-даа бар аан, анаа ынчалдыр байлак, бай чурт, анаа ындыг бо бойдузувус бай ам бистиң. Бойдузувус бар, бай. Ам кызып чүвелээр болза, чогум ындыг эң кол чүве черивис ийин аан. Черивис бар, чуртувус бар, республикавыс бар аан. Ам анаа ынчалдыр чогум каш борбак, хөй эвес бис. Анаа ынчалдыр чугаалаар болза. Ам анаа ынчалдыр алыр болза, ам чаа-ла бо Тыва Арат Республиканы тургусканындан бери 100 чыл болуп тур ийин аан. 100 чыл болуп турар, ам база ханы анаа ынчалдыр ажыглаар болза, чаа-ла тургустунуп бар-дыр хевирлиг-дир бис эле. Ам 100 чыл дээрге ам доо өске муң-муң чылдарлыг чурттарга бодаарга. Ийе. Ийе, анаа ындыг чоннарга бодаарга. Ийе, каш борбак чон-дур бис. Бис ам бот-боттарывысты карактажып, ылап-ла бот-боттарывысты деткижип, өрү көдүржүп, ынчап чорбас болзувусса, болза-даа ылап-ла чиде берип болур бис аан. Ам анаа ынчалдыр бөдүүн чижек кылдыр чугаалаар болза, мында ол мээң эжим ол Чудак Менги-Су Казахстанга тыва кижи чедип кээш, ынчалдыр чараш сөстерни чугаалап, тыва чоннуң мурнундан чугаалап чүвелээрге, кижи кайы хире чоргаар аан. Оон соонда маа чанып кээш чоруптарда, чамдыктарны хоп чүп-чүп, ындыг нүгүлдер чугаалаарга, ооргазынга, кижиниң ооргазынга нүгүлдер чугаалаарга, ындыг болза-даа ындыг хараданчыг апаар аан. Ынчангаштың шупту ам анаа бот-боттарывыстың ооргазынга чүгле экини чугаалап, шуут деткижип, ынчалдыр чүвелээр болза, чүвелээрге ам бир кижи өрү көдүрүлген-дир. Ол кижи дөмей-ле өрү көдүрлүп кээш, бир кижини өрү үндүр соп аар дээн хевирлиг аан. Оон ол үндүр сопкан кижи каш 10 хире кижини өрү тыртып аар, оон ол кижилерни тырткан кижи өрү тыртып аар дээн хевирлиг аан. Ам бир кижи өрү көдүрлүрге, ол кижини куду тыртпайн, азы чок болза шуут бот-боттарын ынчалдыр деткижип, ынчалдыр чүвелээр болза, анаа ынчалдыр чугаалаар болза, кончуг чон эвес. Анаа ындыг талантылыг чедер. Кончуг талантылыг, ырлаар, херек-даа болза, бүдүн делегейде ырлап, сыгыртып чоруур кончуг ындыг культуравыс-даа бай-дыр, анаа ынчалдыр чугаалаар болза, кончуг национал оюнувус, аът чарыывыс, хүреш, чаа-даа дээш кончуг. Ам эң-не кол чүвелер ам дыл. Бо бистиң дылывыс, тыва дылывыс, анаа кандыг бар-ла чугаалаар болза, ам бо хүнде суг бо найысылалывыста чаш уруглар садтарынче суг барып турар ажы-төлүвүс шупту орус дылга ынап барган аан. Ам орус дылды черле албан өөренир, албан билир боор ужурлуг бис аан. Ам ынчалза-даа тыва дылывысты бир дугаар очурда тыва дылывысты эки өөренип чүвелээр болзувусса, бистиң нациявыс турар деп ол дийин. Бир эвес бир дугаар очурда дылывыс чиде бээр болза-ла, бистиң нациявыс анаа чиде, ол-ла. Дыл чиде бээр болза-ла, ооң соонда ам ийи дугаарында бо кончуг бо национал аъш-чемнеривис, Оон бо культуравыс, национал оюннарывыс, бо аът чарыжы дээн хевирлиг аан. Бо черлеривисти эки ам-даа сайзырадып, черле культуравысты, тыва культуравысты сайзырадып, эки эгелээр болзувусса-ла, ам кончуг бай чон ийин бис, анаа ынчалдыр чугаалаар болза, байлак ындыг бо кончуг талантылыг ындыг чон ийин бис. Ам ынчангаштың эки деткижип, хүндүлежип, улугну улуг, бичени биче деп ынчалдыр амыдыраар болзувусса, ам маар черле бурунгаар ырадыр чоруй баар бис деп. Бис бот-боттарывысты деткишпес болза, биске ам өске чоннар ынчалдыр. Кыдыындан бир өске кижи келгеш, бисти ынчаар деткивес, ынчанмай-ла. Шын, шын. Ылап-ла ханы боттарывыс. Ынчангаш бо мөгевиске болза кончуг чедиишкин дээш база катап байыр чедирип тур бис. Тыва чоннуң мурнундан байырны чедирип, тыва чонувустуң мурнундан четтиргенивисти, Артас, сеңээ, тыва улуска илередип тур бис. Ам бо бир аалга келген кижиге сен ам кижи куруг салыр эвес. Мында бир ийи харлыг чаваа бар чоп. Ону база сеңээ айтып, аалга, сээң аал-чуртуңга келгениң дээш, кончуг өөрүп тур мен, көрдүң бе, Артас? Ам оолдарлыг кижи мен ам. База катап айызын алыр ындыг чүве-ле. Аас-кежикти күзеп, Парижти база манап тур бис. Четтирдим, эй-ле. Четтирдим.